bon tardi, bon tardi Francisco Porto Danki pa den sintonia di 94.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djarason dia di tur. Djarason no, djaweps. Oh oh, ta kiko? Ta ku ta kuenta kabe bon? No, mi a bira dia mas bieu, no, mi a bira dia mas bieu. No, no, ai ai ai. Palu wòt, drecha bo kabes Palu wòt. Aweta djawes, abispo, bis, bispo di tremendo, bo bisa por ehempel bula afó party, klaro. Eh eh, liber di kiko? Liber? Sí, sí, tabata ta hende nan liber? Ai, ai, ai. Eh, eh. Sí, ba. Sí? Ah, well, paga e luz, no? Paga e luz pa nos baila, paga e luz pa nos goza. Mas claro que nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mi por cuminsa bisa bo cu ekipo di ATC. Ya, ta bay tin un tremendo bamdut na nan tereno haciendo limpi nechi nechi djasabra awor di nuebor pa cuator. Nota positivo pa bon bunita nechi amo pa locual ta ekipo di Atletico Tera Cora hopi activo mas cu claro. Tambe bo bisa bo tambe cu Elvis Martinez Piskechi a bishita mira aki amo e gran beisbolista di Corsou cu ta Didi Gregorius na Philadelphia. El a bay wak un wega in Philadelphia. El a probechá saka un potret ku e tremendo pelotero aki yu di Kòrsou ku ta hunga beisbòl profeshonal Didi Gregorius. Mas ku klaro, mas di deporte mi 94.7 Prensa na Kòrsou tambe a dediká mira aki henter un reportahe na Elias Bernabela, gran eks keeper di Boneiru i selekshon di Antillas. Elias Bernabela a bai laga nos. Esei ta sali den un di e notanan ku. Prensa a saca pa locual ta trata e tremendo hungador di futbol aki na tremendo portero aki mas cu claro. Zinedine Zidane ta bandona Real Madrid di inmediato. Manera nan ta bisa ayo momo ayo ayo momo ayo ayo momo ayo ayo momo ayo. Villarreal ta derota Manchester United pa penalty y bira campeon di Europa League mas cu claro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin pa bo tambe den beisbòl di Grandes Ligas. Bo sa ta ken ta e, mira aki, e lidernan di hombre awor aki, Vladimir Guerrero i tambe Acuña ta e lidernan di hombre den beisbòl di Grandes Ligas mas ku klaro. Tur esaki muchu mas den programa Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru Feliciano! Sinta stret, Wati Sandoval, Cristobal, Picabal. Kas bal, beter bal, pasobra awe tantu de Ay, ta bon, ta bon, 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 Luciana. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal i Feliciano ta guaña pitin pam pum! Balon, balon, libertad kasi kompleto, Wati. Esta un alegria no. Ay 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 alegria den pueblo para kieto ay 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 para kieto casi completo ay ta con e ta bo ta swai pa mi mi ta swai pa bo alegria den pueblo bon casi completo nos ta categoria dos awor aki categoria dos si categoria dos si categoria dos y nos ta. Pa bai wak weganan di futbòl, mitar kapasidat. Un kos si mi no a komprendé ta ku ora bo bai wak weganan di deporte, bo no tin mag di neem drankjes. Drankjes ta permití, anto bra aya bandanan bo tin mag di tin fiesta, kapasidat di kuantu hende, si tin mag di tin drankjes. E kos no ta den balansa. Fiesta si tin mag di tin drankjes, e parti di deporte si geen drankjes. Hallo! Awor e pregunta a bini mesora, ta diskrepansia tin? No, kiko torno? Toch ya. De preguntanan tambe ku a bin duru tambe ta e PCR test. Hombre! Shen binti, shen binti sinku dòler na Boneiru. No, lo. Si, vigente. Shen 25. Ora bo abo bo kasá un yu di bo bia pa mas barata shen 23 shen 60 dòler kaba. Negoshi. Aba ya. Awor abo traha abo traha den koki. Di komo bo ta buska un moda ke koi. Si, e kon ta den nos man, ta den man privá. No, mi ke mende ta tata di e pueblo aki bo ta. Bo mester sali na vanguardia. E rumannan, wara, wara. Si ta asina ke koki ta bai, anto e ora ei nos ta buska un otro un formula pa e PCR test ta mas barata. Bo komprende? Pasobra nada. Bo komprende? Nada. Awor bo ta bai na Colombia, sorry ku mi ta menshoná Colombia, na Colombia un PCR test ta kosta kuarenta dòler, rumannan. 40 dòler na Colombia. Aki ta 120 dòler, mas barata. Bo bisa mi, na Colombia tin miyones ta biba. Mi ta eens ku bo, pero un dado momento di 40 pa 120 si, ban serio amo. Ban serio, ta un diferencia di dòbel, of pasobra kon? Na Madeira bo ta kumpra den botica pa dies euro. Dies euro. Bo, bo, nos no por hasi un kos aki nan, pone un tent aki for nan, nos ta hasi PCR test aki nan. Ma propone. Wak, wak ki mester hasi pa pone un tent parti pa fo'i studio ki nos ta pone pa hasi PCR test, tos ta den man priva ta. Ke men di gobierno tin no por bisa nada pasobra den man priva ta. Man serio si rumannan. Ken ku ta ta lanta negoshi PCR test? Mira wak e guera ku ta bin bisa ki den man priva mi no por hasi nada. Bai lanta lanta negoshi. Nos ta pone un tent aki fo, nos ta hasi PCR test pa kuantu sèn? Pa deporte. Kuantu sèn? Por ta con 25 dólar. 25 dólar sa si PCR test. No mare? 25 dólar. Gobierno tin la pata den. Ami ke gana nada. Bon ke nada nada. Kla, PCR test 25 dólar. Ta cos cu ta trece mala suerte a un cu bida di hende. Bo ta comprende. Banco Deporte, yo no tin 10 minuut pa saca Banco Deporte. Por. Ay tata dushi. Boneiru nobo. Mi yo no keda den e bieu. Yo tambien ta cree. Ai ai ai. Pa kuminsá den ámbito di deporte mester bisa ku bon intenshon i tremendo inisiativa di di mes lo tin mas organisashon deportivo, sigur ATC a pone di nuebe or pa kuater or nan bon dut na nan tereno. Ya esaki ta limpia tereno, cambia plachi zimnan cu ta putri riba e dak caminda e afdak na, berde, chapi aki chapi aya, ya, dal un clean up completo na e veld di ATC, ya, tremendo iniciativa, ya, di nuebe or pa cuatro or djasabra awor, ke men di nos a comprende di presidente Aaron Martes cu tur cos ta in place, ya, hunto cu Carol cu otronan di ATC pa warda tur esunnan cu ta kla pa bini y duna un man. Kimen djasabra bo bo ta liber, bo ta lora ATC un rato, un rato social tambe, nos ta chapi un tiki, nos ta cambia zimnan bieu, bo berde, nos ta bira man, nos ta bay dal un touch up aki, dal un top up aya. Kimen di e cos ta bira gewoon un cos di family, ya, famia of noem maar op no. Kimen conoci, bisiña, bo berde tur enan cu ta stima di haci cosnan boluntario, djasabra awor tin oportunidad pa bo yega na e veld di ATC. Tin 20 hende caba cla riba lista, mas hende mas miyo, ya, pero alwe al corda bon, ora bin pa traha si no. No a bin pa pa papia, pa combersa, pa traha, pa ora cuatro or di atardi yega nan bisa laga nos evalua ki nos a haci we. Oh, cos a bay bon, nos a chapi, nos a cambia zim, nos a touch rub, nos a haci kico, nos a haci torno, no. Tremendo iniciativa di Atletico Tera Cora ta sigui duna e bon ehempel mas cu claro. Pa locual ta trata mas di deporte ke tu bay no ta kinan so ruman ta na Boneiru so no mester balora nos hendenan den prensa sali asina grandi gran ex keeper di Boneiru y seleccion di Antillas Elias Bernabela a bay laga nos. Nan ta bisa ku e informashon di e korant aki di atardi ya ku e konosido ex keeper señor Elias Bernabela a fayesé. Nan ta bisa tambe ku Bernabela tabata un persona ku tabatin un karakter fuerte pero den deporte e tabata tremendo komo portero mas ku klaro. Elias i su rumannan a forma parti dje selekshon di futbòl di Antias Hulandes ku na aña 1970 a gana medaya di plata den futbòl den Juegos Centroamericano y del Caribe na Panamá. Ke men di ya bo sa no tin palabra pa lokual ta trata e parti di e korant akinan ku a pone e potrèt tambe di Elias Bernabela. I el a pone tambe ku Elias i su rumannan na diesnuebe setenta a gana medaya di plata den futbòl den Juegos Centroamericano y del Caribe na Panamá. Tremendo! Korant aki ta koe warda, ya, sigur por mira e personahe di Elias Bernabela ku su flus bistí masha bunita mes, ya, i ya, ta asina bida ta. Ol be ol, un danki, ya, na hende di Deporte Five Star ku a pone spotlight riba e tremendo portero aki, gran keeper di Boneiru i di e selekshon di Antillas, señor Elias Bernabela. Pa lokual ta trata Elvis Martinez alias Piskechi, ya, men di Piskechi Martinez di Boneiru, hòmber di laman, ta na Estados Unidos e momentonan aki pa graduashon di su yu i fuera di ta tira un liña a probecha pa bai mira un wega di Philadelphia Phillies, ekipo di beisbòl di Grandes Liga, pa por mira Marnixon Didi Gregorius, ya. Nan ta bisa ku e potrèt aki ta siman aki, siman aki, si ku nan a tira un shòt Didi Gregorius huntu ku Elvis Martinez alias Piskechi. Tremendo potrèt ta saká tambe. Bo ta mira Didi kla kla huntu ku Elvis Martinez ku su mondkapje bistí, ya. Kaminda ku el a saka un potrèt huntu ku e strea di beisbòl di Grandes Liga ku ta Didi Gregorius. Tremendo, tremendo Liseta Zaragoza. Ya, buska bo korant pa bo mira nèchi kon bo ruman hòmber a sali huntu ku Didi Gregorius, ya, un di e grandinan den beisbòl di Grandes Liga. Mas ku klaro. Ya, di no di bira yalurs, no, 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 keda trankil. Hombre, keda trankil pasobra ku tin kos grandi na kaminda, mas ku klaro. Grandísimo. Ya, Coco Valentin, ya, ora mi saba kos grandi na kaminda, saba Coco Valentin ta bai hinka i huntu ku su grupo di chinonan ta bai hinka bastante plaka den deporte, vooral den e bario di Groot Kwartier, ya. Men di proyectonan bestial ta bini den bario di Groot Kwartier di deporte, cancha di deporte, yerba artificial, masha hopi cos mes den e bario di Kwartier, ya. Ke men di cos ta bay bira hot aya na Kòrsou tambe pa locual ta trata Coco Valentin cu su contactonan y cu su mes tambe cu ta hinca poco placa den pa asina e Kwartier bira tambe un di e barionan cu tin facilidadnan deportivo di primera. Ya, di primera. Hahay. Bo a kere ta wega ku tur e pandemia aki. Mira aki. Um, Andrew Jones ta hinka plaka den deporte. Um, Coco Valentin awor aki ku un proyekto den Groot Kwartier. Ya. Bo tin tambe Ossie Alvis ku un proyekto na Koraal Specht. Ya. Bo tin asina e diferente. Deportista ku ta bons bin bek hinka plaka den fasilidatnan deportivo na Kòrsou. Bo tin tambe Hensley Ben Ben Meulens, ya, ku tambe tin un tereno pa desaroyá na Kòrsou. Wow! Tremendo! Mas ku klaro. Bon, nan spera ku mas di Kòrsounan ku ta den eksterior por sigui trese invershonistanan i tambe hinka plaka den deporte aya na Kòrsou. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte, Villarreal ta derota Manchester United pa penalty i ta bira kampion di Europa League. Ya, Villarreal selebrando nan Kopa di Liga di Europa. Derotando Manchester United na penalty kick mas ku klaro. Zinedine Zidane ta bandona Real Madrid di inmediato. Mendy Zinedine Zidane ta yama ayo, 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 ayo. Zwaai bo man a yama ayo, zwaai bo man a yama ayo. Ayayay. Zinedine Zidane ta bandona Real Madrid. Nta un kos di goso. Pero bo por a mira e ta bini fe ora prome cu e partido final, faltando dos wega el a bisa, Er is tijd van komen, er is tijd van gaan. Anto tin ora tin e tijd van gaan is gekomen pa asina e cosnan por cana miho. Ya. Pasobra el a haña e mensahe fe trempan no. Cu no bira campeon di Liga di Spaña. Anto e ora ei bo tin ku drecha bo maleta pa la kita. Ya. Anto esei a pasa tambe pasobra ku mester a drecha maleta pa bati bai. Ya. Anto esei ta e loke a pasa mas ku klaro. Ke men di esun ku ta yama un rato asina un pendiente pasobra Feliciano a lanta un rato for su stul djis tuma un un dos minuut asina i Feliciano ta bek anto bo por yama bek pa nos pone bo den aire esun ku ta yama awor aki mas ku klaro. Ke men di Zinedine Zidane ta bandona ekipo di Real Madrid. Ta tiende bo a sa fanatiko di Madrid si no bai ai bai bo ta bai bai numa ai asina e mes bo sa kon nan ta manera un tiki ku na men di ayo asina ora kos ta bon mester bisa kos ta bon Zinedine Zidane ta un bon DT pero si bo ta drumi ku un ekipo òf bo tin un ekipo ta maneha. Ekipo ta bati di lekshon. Lekshon tur banda. Hazard, kuantu wega Hazard a hunga pa Real Madrid e aña aki? Praktikamente hunga nada. Un hòmber ku ta kosta bo shen binti miyon di euro no hunga bala mes pa motibu di lekshon. Bo tin Sergio Ramos, ya, ku a haña lekshon ku e no por a hunga praktikamente henter e parti final di e kampionato di La Liga di Spaña. Bo tin hungadónan ku haña covid ya den Real Madrid ku no por a hunga. Anto ainda ora ku ya bo ta eksigí pa bira kampion so en so, e no ta bai rumannan. E no ta bai. Bo tin konsiderá ku tin piesanan klave ku un dado momento no por hunga pasobra ku sea nan tin covid òf nan tin lekshon. Anto Zinedine Zidane a hiba ekipo mes asina mes bastante leu. Ya bastante leu el a hiba e ekipo aki ku tur e problemanan ku e ekipo tabata konfrontá i awor e tin ku traha espasio. Ya, tin ku traha espasio pa otro DT. Mientras tanto Koeman si no a kore e mesun suerte. Koeman a sinta, el a papia ku Laporta, antobra el a bisa ku e tei te dia nan bisa ta basta. Ya, Koeman di e tei Te dia nan bis'é ta het is genoeg jongen, ya, anto e ora ei Koeman si ta keda na kabes di ekipo di Barcelona. Mientrastanto Georginio Wijnaldum kla pa firma ku FC Barcelona. Ta hopi bai bin tin den firmamento e dianan aki, Georginio Wijnaldum, Eric Garcia, El Kun Aguero, Memphis Depay ta masha hungadó mes. Parse Barcelona ki lo tin caminda bay pone un ado, ya. No lubida cu un comerciante di Merca a facilita ekipo di Barcelona 500 miyon di euro, ya. E comerciante americano aki a facilita ekipo di Barcelona pa nan por atende tur e parti di hungadornan cu nan ta firma y firma un contract nobo cu Lionel Messi. Ya esei ta un di e prioridatnan tambe pa firma un kontrakt ku Lionel Messi. Mas ku klaro. Nos tin un oyente na liña i nos ta bai pone den aire. Oyente bon tarde den aire. Hallo. Bon Sí, tarde, hallo, bon bon tarde tarde. na bon tarde na radio escuchanan. Um, ta asina wati mi tambe ke manda mi sentido di pésame na famianan, konosir, amigonan di Elias. Ku a bai laga nos den un forma repentino ku nos yu no por a spera. Pero manera ku ta komentá ayer i awe, Elias tabata un gran hòmber den futbòl. El a hunga futbòl, e tabata un bon hungadó, e tabata presidente di FFB. Elias tabata tin un spòrt, negoshi di bende kos di deportenan tambe. El a fungi Den hopi partinan di deporte y tambe den politica. Pasobra e tabata lider di Partido Obrero, e tabata presidente di Partido Obrero, e tabata deputado pa parti Partido Obrero, anto e tabata un gran homber den pueblo. Tambe Elias por ta hopi hende no sa, pero Elias a a fungi como makelaar na Oropa pa hungadónan, vooral hungadónan ta bin di Afrika pa diferente team di Oropa. Por ta hopi hende no sa e kos ei, Pero Elia a fungi den e funshon ei tambe. Dus pa deporte di futbòl nos ta pèrdè un gran hòmber i semper e lo keda den nos memoria ku nos no lo bib'é fásil. Anto otro un kos tambe wòrdu mi kier trese dilanti, pasobra den programa di deporte nos ta e vèlt di Teach United na Caminda di Rincon na Pali Tamarijn. Correcto. Mi no, Teach United sa haci uso di dje. Mi no sa cu nan ta haci uso di dje ainda, pero e velde tambe ta bay den un sistema deplorabel. Bo ta mira cu te hasta lo bira manera un caminda cu nan ta crusa cu auto di un banda pa otro. Jesus. Tin sushi tambe, mi kier sa ke mi e sushinan cu mi mira basha ay lo nta mucho leu for di riba e veld, esta cu nan no ta riba e veld mes. Mi ta kere ku e hendenan di sektor di deporte konserní i deputado di deporte nan tin ku tira un bista wak e kosnan ei pa nos por traha riba nan. Pasobra di manera ku ta bisa tur dia nos tin hopi kancha di deporte pero no tin mantenshon anto manera bo mes a bisa ora ei mira kuantu deporte profeshonal Kòrsou tin ku ta yuda e hubentut yuda e isla pa nan por promove y traha canchanan moderno cu tin facilidadnan di deporte. Anto akinan nos tin e facilidadnan, nos ta descuida nan, laga nan bira ruina, laga nan bay atras, falta e mandicion ki cosnan ey. Anto mi ta kere nos mester cuminsa paga atencion e cosnan ey, pasobra deporte ta cos di disciplina y ta cos sano pa salud y pa hende, pa nos mente tambe. Mi ta kere wèl nos ta bon pa bo tira un bista riba e vèlt i wak den ki estado e ta. Pasobra abo tur dia bo ta hamera riba e kosnan ei, pero tin kaminda bo ta haña rason despues di basta tempu tòg nan ta tende bo i ku e kosnan ta haña atenshon. Wèl, mi ta pasa tur dia mi ta mira e kancha ei i nos mester yega di un bala riba dje. Anto mi no sa kua kancha Teach United ta hasi. Uso di dje ora aki, ma pero ta tur djasabra nan sa tin actividad ey riba nan. Awel, esey mi ta haci un suplica via bo bo programa pa nos por tene cuenta ki cosnan y tira un bista riba e canchanan di deporte. Bon, danki. Tremendo participacion. Un pregunta Fermin. Si. Prome cu bo cera, bo a hunga bala cu cu Elias? Dia ku ne tabata hunga aktivo den hoofdklasse nai no. Pero nos a hunga bala hopi, el a hunga den Teach, el a milita den Teach United, el a milita den Champs huntu ku nos, pasobra ami tabata Champs. I Elias ta tur siman djasabra Elias ta na vèlt di bala i Elias ta e ta milita komo arbitro tambe ora ku Champs a hunga bala. Otro team comercialnan sa un bala ke mende ta un homber cu tur siman djasabra e mester bay su futbol sea ta di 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 competitie of veterano of noem maar op ma pero e mester tey hasta esun den mucha chikitonan mi sa haya Elias a bay bay wak e muchanan ainda stimula papia duna conseho haci cosnan. Homene. Hopi bon. I tin teamnan tambe ku Elisa yega i buska varios teamnan el a yega di ora uniform pa nan, mi kier sa regalá nan uniform tur i kos, ta bende bala, bende kosnan di deporte. Te men mi ta un hòmber di deporte ta ta mi ta kere laga nos rekord'é, hasi un homenahe p'e komo e tabata un hende grandi di deporte pasobra el a militá den tur sekshon di deporte na Boneiru na aki por bisa el a militá pasobra e tabata presidente di FFB dame un tempu. Ok. Sí. Hopi danki pa informashon. Sí, danki harde sí. Ok. Sí. Esei tabata Fermin Anthony ku nos por a kombersá ku el den un deskripshon mas o ménos ken tabata e personahe di Elias Bernabela ya i un dado momento ku e tabata buska un otro di Afrika pa ekiponan di Europa ke men di komo makelar ke men di e nan muchu hungadornan di Afrika pa nan por firma ku ya hungador òf ku ekiponan di Europa mas ku klaro. Ya, y basta parti caminda ke ta un tremendo keeper. Ya, caminda presidente di FFB un temporada tambe. Si mi ta era, si, no cu mi na era, e tabata diputado pa Partido Obrero, tabata ta sindicalista tambe. Ma el a move den basta parti, sigur sigur. Mas over di tereno ke el a bisa, ya, ki mi por bisa? Tereno di Teach United, net ora bo ta bai Rincon ei, bo a cabe pasa e parti. Kaminda promé bo yega Mal Macho nei, bo ta haña ku e tereno ei ta un tereno tambe ku lo ta hopi bon tambe. Te tereno un tempu, un dia lo haña un yerba artifisial. E ta un tereno ku a wòrdu hopi usá, ya, e tereno di Touch United. Si e pon e yerba artifisial tambe lo ta sumamente bon. Pero atrobe, ken mi ta? Mi ta un hende ku ta pasa deporte, mi ta un hende ku ta hasi mi kritikanan pa lokual ta trata e parti di fasilidatnan deportivo i di otro kosnan ku mi ta mira ku no ta bayendo bon. Pero atrobe ta ta e gobièrnu ku nos ta akinanan, mi ta bisa e ta un toverstok ke por decha tur kos den un bia, pero a lo ménos dos aña pasa ku bo no a mira mehoransa den nos fasilidatnan deportivo. Ya, bo no a mira. Ta hopi vèlt tin den mal estado, bo ta bisa, N tin atenshon p'e kosnan aki. Ata Fermin ta kabi bisa esun di e vèlt di Teach United, ke asa outo ta krusa meimei di e vèlt mes, shushi bentá, ku n ta riba e vèlt mes shushi ta bentá. Mi ke men di e diputado en kestion, mi ke kulpa e, pasobra ta un ta un gobièrnu tin. Ta djeinan bo ta pasa bai Rincon praktikamente tur dia tòg. Mi men di lo bo mira, mi ke men di mi ta kere bo ta pasa e turistan weg ku bo ta mira. Bo ta pasa djeinan bo ta mira tòg, hey, ta ku e vèlt aki ta asina aki. Mi sigui kore un tiki mas mi wak e vèlt trae montaña. Mi ta bisa di ku e vèlt aki ta asina aki trae montaña asina aki. Dak tur kibrá, vèlt tur na yerba. Sira manda un loader limpia limpia e yerbanan. Bo sa kon? Rond e vèlt na trae montaña no. Ki mende manda un loader no. Tantu e tantu loader ku kon ku ta traha den gobièrnu ku kon ei manda un loader bai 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 limpia e vèlt. Bo sa kon? Ta for mai ku bo ta bai drecha e dak por ta bo tin plaka pa drecha e dak awor aki. Pero hasi algu si no pa hende mira ey si tin un movishon einan. Ey nan a limpia e vèlt bunita amo. Pero nada, nada, nada. I mi ta por a ripití atrobe. Mi ta gusta kai den repetishon kada bia, pero e vèlt di sòftbòl tambe, malísimo, ruman, malísimo. Den un estado deplorabel. Mi ta bisa hodidu, ya, hodidu, ke remi, ya, un vèlt ku tabata un beyesa. Hendenan ta bin fe Aruba, no? Manera un gai manera Poi Flanagan, dia nos a kaba di drecha e vèlt ei. Poi Flanagan ni Aruba no tin un veld asina aki, ya, di softball. Amba keda para gosa e veld ku e veld a ta. Bai wak awor aki. I mi ta bolbe bisa diputado Kroon i diputado Silberie, e parti sigur e desishon mas malu ku nan por a tuma e tempu ei ta no duna La Sonrisa Softball Team e beheerovereenkomst ku nan a pidi pa maneha fasilidat. Ku La Sonrisa tabata maneha e fasilidat ei, hamas i nunka e fasilidat ei por tabata ta den e estado ke ta aktualmente. Mi ta pone mi man na mi kurason bisa pasobra ta hopi duru nos a traha riba e vèlt einanan ora yega pidi pa maneha e vèlt. Haña un no retundo. Mia? I es mas, bo ta inkere den un federashon su man, e federashon no ta organisá niun klase di torneo di sòftbòl, e federashon no tin manpower, e no tin, mia? Al kontrario, den La Sonrisa bo tin karpinté, bo tin pipefitter, bo tin hende ku tin trùk, bo tin hende ku tin loader, bo tin hende ku tin bobcat, bo tin hende ku tin tur e kosnan ku por a hasi ku awe fasilidat ta nechi. Ya, pasobra tur e yerbanan ku tin den outfield ei, bo ta kohe un bobcat, bo ta yena un tiki tera den su kachete, pone e kachete bou, pasa bai pariba ta tur e ta kita. Ya, tur e yerbanan e ta kita nan hasi e vèlt lik lik. Ya, pero atrobe ya, mi sa ku kisas bo ta inke den man di un federashon, kisas tin e nan ku a vota pa bo, ya, ku bo ke keda bon ku nan, ku nan por trese mas voto pa bo. Awèl. Ani nan ñuende pasobra ku e vèlt ta den un situashon kaótiko. Urbano Santiago saka poko potrèt pone riba Facebook. Nochi Willem tin potrèt, ya, ku a wòrdu saká resientemente. Mi ta bai bisa ken a saka e potrètnan, pero ta un hefe di un di e fundashonnan ku tin hopi responsabilidat na Boneiru a tuma e teblidat di saka e potretnan na La Sonrisa Ballpark, el a saka Parke Lalan Clarenda, el a saka. El a saca, no, el a saca tambe Buurtcenter Nikiboko. Buurtcenter Nikiboko. Desaster tur ta. Desaster. Ya. Y nochi Willem mustra mi potret na yera. Diesnuebe potret saca. Di, no ta koe mira. Mahos, mahos. Anto un homber ke men di ku ta gana un salario chaki te aya a tuma e tribilidat di bai saka e potretnan, ya, di un fundashon. Saka nan, manda nan pa Willem. Ate tin ei. Djabièrnè awor den turno liber e ta bai publiká e potretnan ei riba pantaya grandi. Pa tur hende mira via e pantayanan ku nos ta riba dje pa bo mira ki desaster ta. Antobra, esei, esei ta e konan ku tin ora bo no ta komprendé Feliciano. Un hòmber ta bai televishon. Nan ta puntra kiko ta e logronan den e dos añanan den gobernashon. Pa no hasi politika, mi ta gusta ku politika, ni ami no ta politiko tampoko. E ta bisa ku mi a logra ku den dos aña largu e gobièrnu kibra. Pero ayer nan a bisa mi ku bo, bo, bo no a skucha entero e kos. Ami a scucha loke e parti sigur. Logro mas ta ki. Esey ta e prome cos ke el a cuminsa bisa. Esey ta e prome. No, pero bo por a bisa desde cu nos a expande e waf cu dies meter largo. Cuarenta meter, sorry, cuarenta meter largo. Pero ami ta bisa bo loke el a sali bisa. Ah, bon. Ya. Ok, bon. Bon, nos tin mas. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi, ta den aire. Ta Giovanni Salsbach tene ki bestuur kantoor me me ko tur e velnan ku tin hom. Bestuur kantoor, no? Ai se, kalke dia ko kai tapa na i me ko kon sopa. Jesus. Pasa un bon tardi. Bon tardi, si, si. No, e, e, ah, bestuur kantoor ta me ko un sopa, si. Wak, ta kina yama e kos e pion, e kosnan ku nan ta buta kanti kaminda nei pa bo pa pa bo no para ke riba riba si pion. Wak, mi ta mi ta peon pero wak mi ta kana mi ta kana e kaminda ei ya di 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 Malekon sinku ora di marduga mi ta kana bai te na Muller si sinku ora tur tur dia ya mi ta kana bai weekend tin ora si mi no tin mi tin hopi kos hasi mi ta bai mi ta bin bek. Diferente parti no caminda bo ta cana e caminda ei tin di e pion ei nan ta sea auto a pusha nan of truck a bek of un cos pisa a bek dobla nan awo na bestuurkantoor ei ora bo drenta camin cu gezaghebber ta parkeer cu e diputado ei tin uno cu el a kibra el a baster mes ya un un por tin un hende cu bisa no bo sa ki e koki no por sigui asina aki den den un cara di un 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 sitio di gobierno di Boneiru por tin un pion ya asina aki tur kibrá. E ta bai tòg. Kambia kon ei no. Bo bo dilanti bo kas ei nan tin kantidat di hende sintá. Sa kende nan ei ta like sa kende nan ei laga nan fèrf e pionnan ku mester fèrf drecha e e e pionnan ku ta ku ta a hala di banda ku den playa ei a kita esunnan ku ta malu pone nobo. Den cara di gobernacion camin bo ta bay parkeer tin pionnan den mal estado. Ay amo bo pasa Fort Oranje tin un desaster so mi ta pasa djey tur meinta bo ta mira tur e muraya di Fort Oranje e camin cu e no caminda cu e e e cayonnan ta di antes ney tur ta di skier tur e muraya di skier. Bo ta kere bon por laga un contratista mester ta grandi beke muraya ei drechele nechi drecha Fort Oranje pasobra ora e barki turista ei mara na e waf nobo nan ta Legumaya legumaya anto bo ke bisa mi dos aña ta esei ta bo logro un di bo logronan anto un di bo logronan bo a logra mantene un gobierno na bida dos aña Johnny Leoneta. Mi bisa bo Leoneta di John. Wel, ko Johnny be good, Johnny be good. Si. Di ku mi a ante koe so el a bisa. Bak, e ta un de konan ku el a bisa. Anto ba sea bo gusta òf no gusta, pero echo ta ku ami lo nunka lo bai bisa esei ta un di mi logronan di mantene un gobièrnu dos aña. Ta es un prome. Si, ta es un prome ku el a bisa. Te esei te esun prome. Òf pidi, bo ta, bo tambe, ba, ba, bo tin un, bo tin un algu riba e antena di Tele Curaçao, tò? El a pasa na Tele Curaçao. Pidi nan e grabashon. Pidi Tele Curaçao e grabashon. E no, pidié. E, no hari. Ai, ai, ai. Dios Tata dushi amo. Tristu. Bon, pa nos kontinuá deporte, lego mi e asuntu den awor, nos ta kaba nunka mas, nos ta kaba nunka mas, rumannan. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte, mas ku klaro. Awe e prome parti di e selekshon di Kòrsou ta bia pa Guatemala. Ya, prome parti di e selekshon di Kòrsou ta bia pa Guatemala. Futbolistanan mes lo yega durante fin di siman. Oh Kòrsou, amo ban mira muchanan. Ya ya, òl be òl, Kòrsou tin ku demostrá pakiko nan a bai tantu dilanti asina den futbòl, debí ku nan ta usa hungadónan profeshonal mas ku klaro. Ya, i kòrda ki defuntu Elias a bisa, FIFA no konosé semi-prof. FIFA konosé sea bo ta profeshonal òf bo ta amateur. No tin asuntu di semi-prof serka di FIFA. Ya? Esei ta un di e palabranan ku mi a kohe tene masha duru mes, ya, di, en paz descanse, Elias Bernabela. 22 hungadó a tira pinalte pa yega na e ganadó, Villarreal, Manchester United. Djesun dies, Villarreal a gana di Manchester United pa titula kampion di Eurocopa. Euro si? Euro League? Euro League, sorry. Europa League, sorry. Europa League. Ya, nos ta drentando tambe luna. E luna, epa, wara, wara, djasabra awor, djasabra awor, Aaron, Aaron, djasabra pone televishon pa nos mira e gran final Chelsea kontra di ekipo di Manchester City. Chelsea, Manchester City den e gran final di la Champion. Ay, Dios mio, sálvase quien pueda. I mester bisa tambe ku nos a drenta luna tambe, nos a bai drenta luna tambe di, ya, e luna di Copa America, Copa America. Colombia kai afó, mi amigu, ah, Reni Winklaar, nos di nos a bai Barranquilla bai wak Brazil hunga, no tin wega mas na Colombia, pa motibu ku Colombia ta ariba abou. Anto obra come gol a dicidi cu no. Argentina ta e sede awor aki, ya, Argentina ta e unico sede den momentonan aki pa Copa America. Nan a kita tur wega for di Colombia. Tin pool A, tin pool B. Ya, ma Copa America ta bay ranca sali y tin un television ya caba la bisa cu ta nan ta e television di Copa America. Ke men di bo ta bay na pantaya mira. Copa America, caminda bo ta haña bo Argentina, bo ta haña bo cu Uruguay, bo ta haña bo cu Paraguay, bo ta haña bo cu Ecuador, bo ta haña bo cu Chile, bo ta haña bo cu Peru, bo ta haña bo cu Brazil, bo ta haña bo cu mesun Colombia, bo ta haña bo cu amo ta masha hopi seleccion tin amo para keto amo den Copa America. Ay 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 mi tata dushi laga nos wak Magali Sumter ku a pasa studio pa bo dòrna e studio aki pa mi sor ora tin mane Copa America tin mundial anto e studio aki mester ta dòrna nechi nechi na tur e uniformnan di diferente ekiponan ya pa e sali shipompoloi riba canal 74 di Telbo pasobra e studio aki mester wòrdu dòrna Magali Sumter. Si bo ta chami, ya, ban canal 40 por fabor pa bo manda mi un un bericht, un un ya si si, un berichtje, klein berichtje, un klein beetje. Anto pa bo bisa mi cu nos ta bay dorna e studio, so Copa America, nos ta bay drenta luna di e parti di Copa America, mas cu claro. Bon, tambe nos ta pendiente tambe pa Weganan Olimpico, Weganan Olimpico na Hapon! Hesus sea! Mira ki amo. Hopi ta e comentarionan di Weganan Olimpico, pero Weganan Olimpico ta bay door. Ya, ta bay door na Hapon. Weganan Olimpico, mas cu claro. Well, well. Bon. All be all. E corant di mainta ki dame ta li Bonaire a perde un persona cu a dedica su bida na futbol, tanto como hungador y despues como dirigente. Elias Bernabela, corant aki tambe tine den su parti di deporte mas cu claro. Bon. Práktikamente na final di nos edishon di Deporte pa awe, ya, e a subi tei ku uniform i polo pa miembronan organisashon di futbòl di bario di Kinchan. Wèl wèl, e a subi tei hòmber ku uniform i polo pa miembronan. E ekipo di e Barika Eiland di Kinchan. Mas ku klaro, nos ta yegando kuartu pa den studio di 94.7 Bos di Boneiru. Ya, awe den Trai Notisia, Nochi Willem tin Suzy Camelia Römer. Ya, esei ta invitado awe den Trai Notisia. Ya tin Giselle McWilliam, anto awe tin Suzy Camelia Römer. Un di e politiconan mas critico cu tin pa locual ta trata sigur e parti di coho, ya, politiconan cu simplemente no ta baha guardia, ya, e no ta baha guardia niun momento so. E parti di coho e tin hopi detayes y e tin hopi splicacion con e cos aki ta draai den otro y con no mester haci el. Susicamente nos nos pero Corsou mas cu cla. Bon. Feliciano manda bai dar un tek? No. Pero e ta bek? Feliciano ta bek. Awel, laga nos bai knippen awe, knippen. Si, knippen. Awe ta knippen, no? Knippen, knippen. Knippen ta ku sker nos tin ku hasié. Ku sker nos tin ku hasié? Ate sker. Aha. Feliciano da Silva, Feliciano, pasa un pen man, pasa un pen, un pen, ya, un pen, un pen. Ata un pen aki. Un pen, un pen, un pen, bai marca un number di telefon. So nan ta pidi mi, nan ta scucha e propaganda pasa nan ke e number di telefon. Ok, si, si, es un. Habri orea ora e propaganda ta pasa. Habri orea? Oh! Ah, ok, nan a pone number di telefon pa nan pasobra. Nan ta pidi pa e number di telefon, nos ta buta e netjes aki pa nos por pas'e mas cu claro. Bon? Ok, y nos casnan comercial ta na caminda. On the way? Ablief? On the way. Ja, on the way, si. Si. Only watching boy. Ja. Ay, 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 El Tigre Transport, pasando di pie di spet acerca El Tigre bo mester ta. Bo sa cu El Tigre ta un homber di pueblo, no? Bo sa cu El Tigre ta bende mas barato cu tur otro caminda? Bon ta sa? Awor bo a sa. Cumpra bo santo, bo piedra, bo spet cerca El Tigre di El Tigre Transport. El Tigre Transport ta Brabu brabu den trabou, pero ora di kobramento si tigre, mi ke a sa bo hasi un fayom, mi ke a sa bon kobra mi tres kupom. No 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 no, nos ta brabu brabu den trabou, pero mansu mansu den prijs abou. Pero tigre ta sinku me kumpra pero e e e e e e e e papia kompadre, ke a pasa? E e e serito ta mustra, serito na e sero e ta mustra manera ocho. Si si bo ta kumpra sinku pa tene tres extra. El tigre. Amo tigre, tigre wanta tigre, tigre e esa truck ta su taya ta flat, tigre tin un flat tin un plachi fier kibra no yende mas tigre, pordon pordon pe truck ta pidi pordon mi tambe ta pidi pordon pe tigre wanta tigre, tigre Jesus sea tigre saka un poko fu Solo pa el tigre awo ah tigre ta kere mi ora bo ta kumpra santu ku piedra saka tigre ki sorry ruman amo ta basha ku e babo no nechi nechi ruman ni ku e basha ku ijzer no. No, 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 te cuenta basha con ijzer no. Nechi, nechi. Carniceria Latino, pe carne ta mas fresco, mas dushi. Carniceria Latino, bai busca bo carne na Carniceria Latino. Mas cu claro, tur dja saba, nan galiña cu nan ribs nan juicy, juicy. Liber di vet, liber di hormona. New World Supermarket, cerca Long Chun Chang Zeng, bo mesa, bo mester di comestibel barata, Mi ta recomenda bo New World Supermarket. Bo mester porta y bentana aluminium. Bo mester tire. Bo mester camara. Kico mas bo tin mester? Amo loke bo mira puntra p'e na New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies cu nan Mitsubishi, Ford y tambe Hyundai modelnan 2021 a cabi yega y tambe nan tin modelnan 2022 na caminda na Ackerman Auto Supplies. Yega! Bo mesa esta barato. Y tambe JC Herrera, cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamal, cu nan Malta Amstel, cu nan San Pellegrino, Amstel Bright, Zulia, y tambe Ponche Bonaire, Zeta di Oro. Kico mas bo por kier bo? JC Herrera, tur cos bou di un dak. Un solo banda JC Herrera, Papa, Rubisca, tur esnan cu ta traha na JC Herrera. Napa autopas tur pieza pa tur autos pa plek pa ta pa dina condenser bearing punti as napa ta keda napa chinginging chinginging. Chin, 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 no! Bateria bo mester na pasobra chvrum a ta kla. Nan di chin, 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 no. Bateria no mester Napa Auto Parts. Kla! Ya bo sa. Ah, wel si, ta keda. Bo ta sa ke bo kore? Baya ta, baya ta bai, rup. Baya ta bai ku Napa den, baya ta bai. Ah, wel. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo ke fèrf bo kas, bo ke fèrf bo negoshi, bo ke fèrf bo apartamentnan, Weima Boneiru tin e fèrf pa bo. Valspar, e fèrf ku ta sigui rende, rende, bo ta keda di fèrf, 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 bai di bòmbo. Weima, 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 Weima! Kantidat di kwashi i tambe nan tin mashin di high pressure, nan tin tur tipo di power tools, anto nan tin kabòt tambe. Bei si momento i no lubidá tambe riba. Weima su good lucky kaminda ta tur tipo di yabri. Weima bo mester ta. I tambe nos tin tambe di Special Security Services, seguridat na prome lugar. Transporte i plaka, nan ta bas. Vigilansia, nan ta super. E nan di Special Security Services ku Benito Dirks na kabes su man nada por bai robes. Nunka. Ya. Loterias Pablo Real kaminda semper bai bo ta un ganador amo. Loterias Pablo Real ta bai wega di number tanto di Boneiru ayera komo di Kòrsou ate aki na koló pa bo disi ku mi ta dabo algu nobo ku Loterias Pablo Real tin. Ayera sali na Boneiru 24 na 21 den kabes seis kuater 58 seis tres seis seis. Esun seis seis a un hopi tempu na gen. Shete seis 84 den kabes na Kòrsou. Diesocho cuarenta y ocho di dos sero sinku binti esei ta na Kòrsou. Awor ke loteria Savo Real na playa. Ora bo bin bisa tur ofisina na playa bo ta bai kumpra number bo por swipe. Bo ta por swipe si si bo por swipe awor aki. Bo bon sa bon ta sa bon sa ku bo por swipe na loteria Savo Real? Awor aki bo por swipe na loteria Savo Real na playa. Esei ta e test case. Nan ta kuminsá test pasobra swipementu pa bai pronto na tur ofisina number di loteria Savo Real. Ta un adelanto. Multipost Toshiba NV, bo mester sa kopia pa kopia, tur kopia no ta kopia, kopianan ku ta sali manera original ta di Multipost Toshiba NV yega, bo mester sa nan ta bende mashina marka Lexmark, Ricoh i tambe Toshiba seka karo domakase, bo mester ta kas di musika boneriano, bo tin yu, bo tin nieto e tin seis aña, lag'e bai, ta bai e ke bai, lag'e bai, drum e ke toka, lag'e bai, e ke bai, e ke bai, lag'e bai, lag'e bai kas di musika boneriano. Papa Smurf bon come ainda porque come un dushi pizza mira aki Papa Smurf porque dal un bon smoothie Papa Smurf wanta wanta numi telefon nan a pidi pa numi telefon di Papa Smurf shete setenta cuarenta y cuater dies cuater shete setenta cuarenta y cuater dies cuater nan ta haci delivery tambe nan ta entrega te caminda bo ta y tambe Pump Station Rincon. Pa bo ten trankilito suavecito ta pump Station Rincon bo mester ta acerca Dani y fabrica di bloki Valentina bloki cuatro bloki seis bloki ocho ta fabrica di bloki Valentina cabecia pa pilar banki beton mesa di beton balustrada fabrica di bloki Valentina y tambe sa di Punta Blanco Chicken Farm bebida mas tierno mas dushi di mundo Dios nan ku bo na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha eskolnan mi a laga sa ku webunan di winter dushi. Pero mas ku klas esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Bonada Builders BV, e kasnan ta bon traha, kasnan ta nechi. Esnan na kaminda bai New Amsterdam, ken a traha nan? Bonada Builders BV, nos amigu Herbertje de Jong ku nan telefòn fasilito shete unu shete, no, si, shete sero un, perdon, seis tres sinkuenta i ocho. Laga nan traha bo kas pa bo. Bonada Builders BV. Quiter, pa tur heavy equipment, Quiter, bo mester sa porta y bentana aluminium, ta Quiter pega cu ta un fanstore rapido y eficiente. Shete sero un, seis tres, no, shete uno shete, perdon, shete dos ocho y dos. Esey ta e numero di Quiter, shete uno shete, shete dos ochenta y dos. Tun fanstore, seca Lisa, bo tin yu ta bay ricibi. Ya, Primera Santa Comunion, bo mes sa, laga nan malcriá yu cu tur e cosnan cu nan ta bende pa Primera Santa Comunion. Bo ta mester un paña pa bo bisti, nan tine pa bo. Perfume nan tine pa bo. Un cartera nan tine pa bo. Loke bo ta deseá pa ibe mucha misa, pa tur cos, e potreto nan sali, e, e, mira e madrina ei, oh, mira e padrina ei. Ya bo sa. Tur un fan store tine pa bo. Oficina numero nos trea. Seka Ingrid ku Ruth bo mester ta, pero bo suerte a bai na nos strea. Bo strea por ta halto be, bo ta dal nan fácil, na number si, ya. Nos strea ta warda bo. Bin purba bo suerte na oficina di number nos strea. I tambe Wilka NV. Beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara bira bira heru ta esnan di Wilka NV. No nan tin blòki, nan tin klenko, nan tin santu, nan tin pieda. Wilka NV. Hunter batey. Hahay. Ayoba i ladron. I Flamingo parti renta pa stul mesa pa i mesa tenchi i vendesta yoba sta grel. Tur kos pa risibimentu de yu, kasamentu, divorsio, Flamingo parti rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabré, baka, toro, tur kuminda pa bestia na Kria Bon. Otro siman ku Dios ke, hahay, tin e marsha di Kria Bon. Gladys bo ta ei? I tambe nos gana tambe di Constant BV, ku nan wester efisiente. Constant BV, bo mes sa, nan tin tambe e venenu ta bek. E venenu ku ta mata tur onkruid. Shete ochenta sero sero diesinko, buska bo venenu. E ta mata tur mata. Si, si. Esnan onkruid si no e matanan ku bo tin den kura ku ta sinechi òf esnan ku ta pari fruta. I tambe nos gana tambe di Walter Valverde ku su Valgreen. Valgreen di Walter Valverde, e top di granit ku bo ta soña kuné, e tegesnan bunita ku nan a risibí, tur esaki Valgreen ta ofresé bo di Walter Valverde. Yam'é pasobra kuater container di teges a kaba yega. Shete sero un sero kuater diestres, shete sero un sero kuater diestres, Walter Valverde, eh Walter! I mala Surinaamse eten. Ja, morgen, ja, morgen is het vrijdag, gaan we lekker mala Surinaamse eten. Ja, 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 eten, ja, heerlijk, heerlijk. Hey, schat, douche, mala, een kusje voor jou, douche. Ja, die bami, die nasi en ook die gestoofde kip, die gestoofde geit, lekker. En die pika, oh god zeg, ai, ai, ai. Ik ben benieuwd, maar morgen is het die dag hoor. Ja bierna, ja sabi, ja domingo. Malas, hey douche, hey schat, hoi, malas. I tambe Union Mini Market. Ya bo sa, Union Mini Market na Kaya Emerenciana. I bo mes nan ta abri fei trempan, fei chor, i nan ta ofresé bo fruta i berdura fresku. Awe ta di fruta i berdura fresku. Bai buska bo papaya, bai buska bo patia, bai buska bo milon, bai buska bo anasa, bai buska bo mandarein, bai buska bo apelsina. Hopi druif e kabi yega, kantidat di kome. Mira pikòp kargá, ruman. Bo mes sa, bai buska bo fruta i berdura fresku fresku, ya. Tur a kabi yega awoawoy ya na Union Mini Market. Ya bo sa, ya bo no bisa mi ku a kaba pasobra si bo bai laat bo no haya nada. So den ta baha nan ta pasa nan tin tur djawe esnan e fruta i berdura fresku. I tambe nos siña tambe di ken mas? No, niun hende mas. No, no sta kla. No sta kla. Di Santrem. Feliciano, yama yo no. Bo, ayo! Mi ta nase, mi ta nase, mi ta nase i kria un rinkonero. Den e kuna di folklor boneriano, ai di mayornan ku sanger rinkonero. Den soy bobou, mi lombrishi ta dera, bobou dje konosido. Rooi di buro. Mi ta cria, mi ta cria. Den un ambiente cultural di grandinan humilde y balente, casa di educa nos pueblo norma y balornan balioso. Orguyoso bacha di pechi grita. Pa mundu henter Cu pa mi tin scucha. amor y balor pa historia. Y cultura di nos bario. Orguyoso mi ta, orguyoso e ta, orguyoso nos ta, di ta un rinconero. Orguyoso mi ta, orguyoso e ta, orguyoso nos ta, di ta un rinconero. Rinconero batiero. Pero orguyoso. Dje di saca bariki ta Pero mo. orguyoso. Vive chaculukero. Pero orguyoso. Hendenan di tras di cero. Pero orguyoso. Canta. Orguyoso mi ta, orguyoso e ta, orguyoso nos ta, di ta un rinconero. Orguyoso mi ta, orguyoso e ta, orguyoso nos ta, di ta un rinconero. Nace y cria, nace y cria. Den e bario di Rincon, mi lombrishi ta dera. Den e cuna di folklor, den di norma y balor. Cu custumbernan di nos antepasadonan, cu respet y amor pa nos historia, pa mantene cultura bibu bibu, pa con rumbo San Juan, pa pusi mata. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda ta swipe. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta, merdia, atardi, anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 27 di mei. Nos ta continua awe ke ciclo di entrevista lidernan politico di otro islanan riba henter e tema ca lanta su cabes ultimo despues di un sentencia den corte caminda e Fundacion Pro Zuluaga di Sint Maarten a wordo declara niet ontvankelijk, no acceptabel, pero cu den e, laga nos bisa, e baiben entre nan cu e abogado di estado Hulandes, e abogado di estado Hulandes a bin confirma riba un pregunta cu no ta existi un resolucion specifico den Nacionnan Uni caminda a declara cu pais Antillas a keda decolonisa, ni tin un resolucion, laga nos bisa, specifico cu ta bisa cu a baha Antillas for di riba e lista. Loke si tin, cu ta e articulo nuebe cuarenta i sinku ta bisa cu riba peticion di Hulanda y acepta, confirma, pa Antillas y Surinam a dispensa, exonera, Hulanda di raporta anualmente na Nacionnan Uní. Esei ta nifica cu a nan a skibie literal asina, nan ta considera apropia pa e articulo shete tres letter E no ta aplicabel mas pa Antillas. Anto aparentemente dor cu no ta aplicabel mas, segun e discusion, Hulanda lo asumi cu esey a nifica cu e e periodo di decolonisacion a termina. Mesun caso tin cu Francia cu haci cu Caledonia, e diferencia ta cu Francia un bay pidi Nacion Uni nada, nan mes a dicidi cu nan no ta raporta mas y como tal nan a dicidi cu nan no ta riba e lista of no ta riba e lista eynan, pero awor aki a relista Caledonia Caledonia Nobo, New Caledonia bek riba e lista pasobra aparentemente ta considera esey un omision. Ayer nos ta papia cu Señora Giselle McWilliam, nan e ta kere ku mester sigui pusha pa Kòrsou bai riba e lista. Nan ta nan tin petishon hasi na Nashonnan Uní via un NGO group, no via di Staten ainda. I awe nos ta papia ku Suzy Camelia Römer, kende tambe ta tin un ròl, pa mi en todo kaso ku a sigui su karera polítiko, tòg un ròl bastante markante den henter e proseso di struktura estatal. Bo sa lo bai tende Pakiko mi ta bisa ke tin e ròl ei? Suzy, bon tardi, bon bini serka nos. Danki Nochi, oyente tambe bon tardi. Bon. Bo a tende ku mi a introdusí bo ku bo tin un ròl importante, ta bon pa mi splika. Suzy, bo ta bini di Kuna Nashonal. Nashonal, su fundadó ta Moises da Costa Gomez. Si mi ta kibuká, e ta e ta famia di bo mama, si mi ta kibuká. Mama ta da Costa Gomez. Bo mama da Costa, si korekto. Anto Dòkter Costa Gomez ta tata, laga nos yam'é e tata spiritual di outonomia, di statüt, etsetera. Destino a pone ku e mes no a firm'é, pero esei ta historia. Den bo kaso, bo ta, pa mi to, bo ta bini na den markante na momento ku 93 mi ta den e konferensia di futuro ei i bo ta hasi, bo ta bisa e balentia ora ku Hirsch Balin bini ku un paper den cual e background ta nan ta bay atende cu husticia kite for di Antillas, so Aruba ta apart caba, y bo ta mustra demostrativamente cu bo no ta di acuerdo y bo ta sker e documento. Ta bon pa nos cuminsa eynan, pasobra eynan si mi tende tambe masterclass cu señor Caril Monte ta dura, e ta bisa fei dje eynan bo tabata sinti cu CDA na Hulanda, Hirschbalen, Tin un tendencia di tuma tur poder bek. Mi ta corda el a pasa na aña 90 cu su saco puntra ken ta keda den reino si of no. Pues ta bon pa bo splica dicon bo ta bo ta demostrativamente bo ta bisa no ta ta aceptabel, pasobra daar komt het op neer, no ta aceptabel loke nan a trece. Bon, laga mi cuminsa cu na masha cortico 42 Reina Wilhelmina a priminti nos autonomia. El a primintié pasobra Indonesia grandi, awor aki mas ku shenti piku miyon hende, i Sürnam, riku tambe na tur sorte materia prima, tabata parti di Reino huntu ku nos. Anto e paisnan riku mas grandi ei ku Ulanda no ker a keda bou dje yugo kolonial i nos tur, ke men Sürnam, nos na Karibe i Indonesia, a goberná nos mes den e añanan di guera. E ora ei, a base di e promesa ei, a bini ku e paisnan a sinta, anto a bini diferente proposishon estatal riba mesa, a bin redundá den statüt. Indonesia disidí ke no ke e statüt pasobra e statüt ainda tin rasgonan hopi kolonial den dje. Nos por para ketu n'e, ta un pais grandi, el a bisa Hulanda. Te aki m'a yega Cubo, el a declara su mes independiente. Nos tur sa di e gueranan basta sangriente cu Hulanda a hiba ayanan, a keda scondi hopi tempo con a eigenlijk elimina pueblitonan completo cuanto eigenlijk tristesa tabata tin na Indonesia. Surinam Na shete sinku a bira independiente, eigenlijk forsá un tiki pa Den Uyl, sinku a puntra e pueblo kiko e pueblo ke. Na ocho seis Aruba a haña un status aparte manera nos a yam'é, ke men la haña tur e podernan, derechinan di e nivel di gobernashon di Antia, A hinka Aruba, e teritorio insular i Antia den unu. Na 2010 e ora ei bo ta haña ku Boneiru a skohe pa un relashon direkto ku Ulanda ku no tabata sufisiente kla, bo por konstatá awor aki pa tur hende di Boneiru kiko presis e ta enserá. Nos sa ku Saba tambe a skohe pa un un relashon direkto ku Ulanda. Eigenlijk Sint Eustatius a skohe pa keda den Antia. Kòrsou i Sint Maarten a skohe pa nan ta riba nan mes outónomo. Dus eigenlijk bo ta mira ku e desishonnan tur no tabata kuadra ku otro pero a kontinuá, polítikonan dje tempe a kontinuá ku e proseso tòg i bo ta mira ku riba tur e islanan tin hendenan ku no ta di akuerdo, ku ta sinti nan engañá. I e ta e ta na un isla so, no ta Boneiru so, un ta Sint Eustatius so, Kòrsou tambe, Sint Maarten tambe. Dus esei tambe ta kompliká kos pasobra na 2010 pa Sint Maarten ku Kòrsou pa kolmo a bini sinku lei di konsenso, di kua kuater riba hustisia, un di finansas, anto einan tambe a bin diskushon. Ku mi bai bèk na e punto. Si ta bèrdat loke Caril Monde ta bisa ku fe añanan nobenta Hirschbalin a bin bek i ke kita e libertatnan di Statuut? Ami por bisa sinseramente si, un ku un palabra, si. Anto mi por prueb'é mesko ku Caril Monte ta prueb'é, pasobra Doktor a bisa nos ku nos a yega mitar kaminda ku e Statuut, ke men tempu di Antia. Anto tin hendenan ku ta kòrd'é ku nan tata bisa nan, por ehemplo, unu ta Mirta Litz, bon konosí na kabes di e moveshon di hende muhé na e momentunan akí. Ami tambe ta kòrda ku mi mama i mi tata a lanta mi ku e splikashon ku Statut ta mitar kaminda nos a yega. Anto mi tin ku bisa ku segun añanan ta bai mi a komprondé mas mihó kiko nan tabata ke men pasobra bo ta studia lei, bo ta bai studia Statut. Anto mi a mira ku bèrdat den Statut Tin artíkulonan ku ta gewoon kolonial. I ta i ta mi so ta bis'é, mi ke ben asta Parlamento Hulandes ta bis'éle, Raad van State Hulandes ta bis'éle, anto nan ta yam'é ku nòmber bunita, democratisch deficit. Ke men un falta di demokrasia na e nivel di gobernashon di pai di laga nos bisa dje Reino. Ora nos bai papia dje Rijksministerraad, bo ta mira ku e Rijksministerraad ku ta konsistí di e gobièrnu hulandes plus e ministernan plenipotensiario por overrule e pais Sint Maarten, e pais Aruba i e pais Kòrsou. Anto E overruling ei no tin base den boluntad dje pueblo. Anto nan por traha tambe cierto medidanan di Reino, por ehemplo hasta un medida di alto supervision y pone un gobierno di un dje paisnan bou un alto supervision sin hasta niun envolvimiento di niun parlamento. Ke men hasta e parlamento Hulandes den e tipo e kaso ei no tin nada di bisa. Ke men e figura di un goberneur esei ta los for di e simpatia ku mi por tin pa un persona spesifiko di goberneur. Mi ta papia over e struktura. E struktura tambe ta indemokratiko, e ta arkaiko, e ta kolonial. Dikon? E tin dos pechi. E ta kabes formal di e gobièrnu, por ehemplo di Kòrsou, di Aruba, Sint Maarten. E ta firma tur landsbesluit. Dikon? Paso si tin un landsbesluit ku e ta konsiderá ku ta kontra di statuut, un areglo mas haltu, e por kue e landsbesluit ei, e ta mand'é Hulanda. Kiko ke mi a mand'é Hulanda? Mi ta kue e ehèmpel djawor aki pa ta mas fásil. E ta mand'é pa e estado di sekretario di estado, señor Knops. Ku anto na Binnenlandse Zaken Hulandes ku ta traha ku gemeente ku provinsie di Hulanda, nan ta traha un konsepto di un Koninklijk Besluit pa destruí e lokual ku por ehemplo nos gobièrnu a tuma komo punto di bista i asta lei. Por ehemplo e lei ochenta binti a pasa Parlamento di Kòrsou. Un ta bai nochi pa si bo ta djakuerdo ku e kontenido si òf no. So ami tabata djakuerdo nunka ku e kontenido di ochenta binti. Pero e ta bai pa e punto ku el a pasa un Parlamento elegí den demokratikamente den elekshon na Kòrsou a tuma e punto di bista nos ke e lei aki, gobernador no ta djakuerdo e ta mand'é Hulanda, Hulanda por destruié. Un lei hulandes. Si e ta en pugna ku statuut òf e ta un pugna ku grondwet hulandes òf e ta en pugna ku un tratado, bo no por hasi nada. Niun hende por mishi ku e lei, hues no por evaluá e lei kontra di, por ehemplo, grondwet. Dus e lei ta keda para mene e parlamento hulandes a pone. Bo por ta kontra dje pensamentu, bo por ta pro, pero ta asina e ta. Ke men den nos kaso, bo ta mira ku nos gobièrnu tin kasonan ku gobernador, por manda pa Conseho di Minister di Reino cu ta interveni den nos gobernacion, bo ta mirele hasta den nos Parlamento. Dus ey ta e mitar caminda di doctor. Ke men nos gobernacion interno no ta completo. Anto tin raportnan skibi, por ehemplo di señor Corbyn riba esey, ke ta bisa bo na kico Nacion Uni tin cu midi, por ehemplo bo ta midi si e pais por cambia su constitucion interno su mes, sin intervencion. Wel, seca nos ta conoci cu no por. Basa riba statuut, pa cierto partinan nos tin cu bay bek Hulanda pidi aprobacion pa nos por cambia statuut. Bo ta mirele tambe cu e intervencion den e asuntonan propio cu por wordo haci sin cu niun parlamento por huzga riba dje. Ke men tin sufisiente ehèmpel ta kon doktor a bisa ku nos no a yega einan. Por ehemplo, bo finansas. Tambe bo mes mester por determiná bo presupuesto. Seka nos e no ta kompletamente asina. Ke men ami ta hopi di akuerdo ku doktor. Doktor ta un héroe pa mi ku a lucha hopi duru den un tempu kolonial. A hiba nos mitar kaminda, anto ami ta konsiderá ku ta nos deber pa sigui pa nos yega e full internal self government. Pasobra ta bon pa mi bisa ku ami ta pro pa Kòrsou ta den Reino, pero mi ke si meskos ku doktor kaba e trayekto pa yega na un gobernashon interno kompleto pa Kòrsou. Perfecto. Si mi pone e loke bo ta bisa mitar kaminda den konteksto di Nashon Uní, mi ta konkluí ku e Nashon Uní Asamblea tambe e tempu ei a bisa, Tende, e statut aki no ta korespondé na e standaardnan ku ta dekolonisá i duna e pais outogobernashon kompleto interno. Bo ta mira tambe votamentu no bai unánimamente i bo ta mira asta un amienda riba artíkulo nuebe 45 ku India ta bisa, Tende, si bosan sinti ku e nan ta echa baina, e por den tin den palabra fásil, bin bèk, bin bati porta pa nos hala nan orea. Bon, des bo ta mira bèrdat ku Nashon Uní tambe tambe ta tin problema ku e struktura asina. Ta bèrdat? Sí. No, nos por, Ta bèrdat. Ta eigenlijk basá riba un manipulashon Hulandes i tambe di parti di Antia ku Sürnam ku a koperá pasobra nan a deklará di ta kontentu ku e statut asina aki. Nan a bisa bosnan tin derechi drenta nos asuntunan interno, anto tabata tin basta pais ku a bisa, Tende, ami no ta, ami ta tuma un posishon, mi ta abstené mi di vota. Tabata tin un par di pais ku a vota kontra i tabata tin un par di pais ku a vota pro pa nan mes interesnan ku Hulanda. Anto eigenlijk a inkluí den e resolushon nuebe kuater sinku ku nochi a referí na dje, a inkluí ku e ta sin prehudisia. Ke men, dia nos ke, nos por bai Nashon Uní bèk, manera anochi a splika, i bisa nan tende, pone nos riba e lista ei pa Hulanda raportá, anto ei nèt ta bin riba nos desaroyo ekonómiko, nos desaroyo sosial, nos desaroyo polítiko, nos desaroyo kultural. Anto. Eigenlijk ta esei ta e petishon ku mi tambe a firma pasobra mi ta mira ku e trend ku a kuminsá prinsipionan di añanan nobenta ta pió so e ta bira. Kada bes Hulanda ke duna nos ménos derechi pa disidí nos asuntunan interno, bo ta mir'el ku e koko tambe awor aki, bo ta mir'é ku e geschillenregeling ku nan ke por kambia statut na nan antoho. Anto e ora ei eigenlijk en bes di e Tiki kolonia ku nos ta ainda, nos sigui progresá, nos ta bezig ta bai bèk na un situashon di ta mas kolonia. I na 93 ta p'esei mas kier e papel, no ta solamente e parti di hustisia Hulanda kier a kue, Hulanda bin ku un konsepto di ser di nashonalidat Caminda nos lo a bira un tweederangsburger Hulandes. Anto Ama bisa no, statuut ta papia di Nederlanderschap. Hopi bia nos ta papia, nos a bisa Reino ta sòru pa nacionalidad. No, Reino den statuut ta sòru pa Nederlanderschap. Anto lo bo bisa mi, ay, ta kita e diferencia, paki bo ta si druk? Paso ta un tipo di Nederlanderschap bo por tin, pero den nacionalidad internacionalmente si bo por varia. Anto e cos aki tabata asina importante, mi ta corda nochi dia nos a bini bek fe un dje negosacionnan cu Hulanda, cu Thelma mi mama, dus Thelma da Costa Gomez, mi tata ta Römer, p'esey mi ta Römer natural, a manda yama mi, gewoon style di mama na serio ta manda yama yu, cor bo muhe grandi mi ta, Konsehero di gobièrnu bai bin, anto ami natural semper mi tin rèspèt pa mi grandinan, dus m'a kore bai wak kiko mi mama di. Ora m'a drenta mi mama bisa mi un palabra ku m'a komprondé ku profundidat un kos ku mi komprondé promé. Mi mama di, Mi yu, basta bo no sta no a hasi nos onderdan atrobe. Anto ora i m'a komprondé emoshonalmente tambe e balor di ta Nederlander i no solamente hurídikamente e inteligensia di dòktor di a pone asina, pero m'a komprondé emoshonalmente di mi mamanan, kòrda bo, mi mamanan si diesnuebe bintiun. A haña e outonomia na 54. Ya mi mama tabata muhé kasá ku diferente yu etc. Ke men p'e e kos ei tabata un kos profundo emoshonal. Anto ora ku el a bisa mi, el a shòk mi. Anto mi di kuné, No mama. Anto mi a kai sinta, mi a splika mi mama tur kos ku nos a hasi, splik'é pa e p'e e sa. Pero e kos ei a dal mi duru, anto semper mi usa e kos positivo, mi di e e mi tin ku kòrda e lucha ku maminan aki a hiba komo muhé koló skur den un tempu kolonial, kana traiseru huntu ku mi tata, konvensé hende pa vota pa dòktor pasobra nan ta den e e promé ku lanta e partido ya kaba nan tabata den e moveshon. Sigur, sigur. Awor, si dor bo ta hurista tambe, e echo ku e artíkulo nuebe 45 ta eksonerá Hulanda di raportá, e konklushon ku nan ta saka ku pa e motibu ei mi ta for di e lista, di dos, pa e motibu ei e proseso di dekolonisá a kaba, hurídikamente, naturalmente mi ke bai asina profundo, pero hurídikamente pa mi haña un bon bista, e ta klòp? No, ami ta haña ke ta klòp. Wak, mi no ta djakuerdo ku tur loke Soaliga ta splika di e sentensia, pero mi ta djakuerdo ku e konklushon si. I e konklushon ei ami tin ta splik'é hopi tempu sin ku mi ta pensa ku lo mi no a splika sufisiente kla, pero nochi bo por kòrda hopi bia ku mi a bisa ku Statuut tin koloniale trekken, bijvoorbeeld. Mi a bisa. Nos no tin full internal self government. Ta e mesun kos ku nan ta bisa. Bo por ta nan ta bis'ele mas bòt òf nan ta bis'ele riba sierto argumentashon ku no ta karga e konklushon, pero e konklushon e ta korekto. Mi ta kere ku ta masha bon ku nos Hasi Nashon Uní konsiente ku ora ku nan bai evaluá nos no tin e full internal self government, ora bo nan mes a laga e porta habrí pa nos, anto ku tanten nos no tin e laga Hulanda raportá. Bo sa ta kiko ta importansia di e rapòrt? Hulanda kada bes na Kòrsou en todo kaso tin bia mi mi por papia riba otro isla pero mi sa gusta keda riba Kòrsou pa mi no ofendé habitantenan di otro isla sin ke. Pero na Kòrsou hopi di nos hendenan ora ku un hulandes papia algu, por ehemplo Knops ta sali bisa no por negoshá riba koho, nan ta kore spanta anto bisa bo no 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 tum'é mene ta. Anto bo ta haña ku 15 instituutnan manera VBC, di Chata, nan tur ta firma un karta bisa e gobièrnu, nos ta djakuerdo ku Hulanda, akseptá e kos manera Hulanda pone. Anto abo ku no solamente konosé lei, Pero ku ta gobernante bo ta mira ku e kos aki no por, e pais ta bai pega. Anto aki kuater aña, sinku aña ora e pega, ya, Knops ta bai bira burgemeester unda ku ta. E ta kòrda ku un tempu el a faya ku un kos ku Antia, manera Gijs de Vries ku Pourier, pero despues e ta bira veiligheidsman na Europa, pero nos pais si a keda ku e konsekuensha. Anto e ora ei ta importante pa nos Keda mustra ku lei den man ku lokual ta riba mesa no ta klòp. Anto bo ta mira ku Raad van State, ku ta un body eigenlijk Hulandes, nos tin un representante so den dje, el a duna nos rason atrobe, el a bisa nos kosnan masha importante ku nos tin ku para ketu. No solamente kosnan ku ta di lei, pero kosnan manera e paisnan ku koho ta keda debilitá. Ke men, bo meta ku bo tin pa bo hasi e paisnan mas fuerte, señor Knops, na final bo ta laga poko pais debilitá. Bo no ta duna e paisnan oportunidat di traha huntu ku bo pa nan drecha loke tin ku drecha, hasi loke tin ku hasi pa bai dilanti. Esei ta robes. Nan tambe mester ta den e koho. E ta bis'é, Bo ta bai kontra e prinsipionan di Statuut. Anto ta kiko ke men? E Statuut eigenlijk ta pa nos por krese, ta nos boluntat propio, nos ta partisipá huntu, nos mester hasi e kosnan. No, bo ke kita tur kos fe djendenan, hasi loke bo ke. E ta bis'é, Bo ta pone gobièrnu di Hulanda riba e gobièrnu di Kòrsou. Tampoko no ta klòp ku Statuut. Ke men ta masha hopi kos hopi esensial e ta bisa i pa mi un dje nan hopi esensial ta. Ku en bes di bo build e pais, na final bo a debilita e pais. Anto esei ta un kos ku mi ta bisa, nos mester komprondé ku nos no por akseptá ku nos pais ta bai un trayekto, anto aki sinku aña ora nos bira bai bèk, nos pais ta mas swak ke ta ta di el a kuminsá. Komprondé. Den e sentensia tambe mas saka afó ku hues ta bisa tende no bin usa mi plataforma pa diskushonnan polítiko. Dus ora mi pregunta ta. E issue ku tin riba mesa, bai riba lista of no bai riba lista, ta un issue politico ku mester wòrdu resolvé? I si e ta asina, e tin ku wòrdu kargá pa komunidat, lesa, un plebisito òf un referèndum, òf, si bo ke, pa e órgano ku ta representá legalmente un pueblo, òf un NGO ta bai bisa, Tene, boso nan ta hasiendo robes, draai kos bèk. Un NGO tambe por ser. Wak, un gobièrnu e por ta muchu tradishonal, konvenshonal òf dor di ke ta dependé por ta di fondonan di Hulanda, pasobra e sa e ora ei entan e fondonan su presupuesto ta pega, en por paga maestro, en por paga hospital, dus e gobièrnu por ta débil. E miembronan di parlamento tambe por ta bou dje preshon ei ku nan. Ke yuda nan gobièrnu pa asina e fondonan bin. Dus e ta akseptá pa Nashon Uní ku un NGO por ehemplo, un grupo di siudadano por bai i bisa tende akinan no ta bezig ta respetá nos komo pais. Anto loke nos mester kòrda ku e derechi di outodeterminashon Pa derechi internashonal e ta un derechi humano tambe. Ke men e derechi dje pais tin un kaminda ke ta, nan nos bisa e ta mix, e ta bira e derechi di e individuo di disidí riba su propio futuro. Dus ta p'esei bo ta mira ku Sint Maarten tambe tin hendenan ku a buska un los di sua liga òf por ta sua liga ta huntu ku nan, nan a buska en todo kaso un hurista di lei internashonal pa soná ku e huki e ora ei e perspektiva di e derechi humano i esei tambe por. Oke, na Boneiru nos tin por ehempel Fundashon Nos Kier Boneiru Bek ku tambe ta wòrdu asistí dor di Carla Corbijn. E pero e pregunta ku mi a hasi ta ku ami a komprendé kisas bo tin ku korigí mi, ora ku e e NGO ei yega e mester un sponsor pa yega Asamblea General? Dus den otro palabra, e mester un pais ku ta bisa tene mi ta presenta bo kaso na General Assembly? Esei mi tin ku double check. Mi no a check esei pero mi sa ku den pasionan bo por keda lobby i bo ta den paisnan pero si pa e E manera di trese un kos den Asamblea General esei ta nesesario, mi tin ku double check e pidi. E punto di Boneiru ta ku eigenlijk Boneiru su referendum tabata despues di 2010. Ke men einan tin un kaso sea ku bo ta pro si of no, pero tin un issue di un referendum despues di fecha ku pa kolmo no Dor di politica interno nan mi purba formul'é pasobra mi gusta drenta politica di otro isla. A hopi hende no a bai laga nos bisa pone nan choice den e referendum. Dus eigenlijk tin un issue einan si. Bo ta keda haña bo ku bo no por bisa mene na Kòrsou tende. Ta haci un referendum, 48% ta contra, 52% ta pro, dus ta respeta e 52%. Bo ta yambo cu un Sint Eustatius cu ta tin un otro resultado den referendum, anto a forsa nan eigenlijk den e structura cu nan ta. Dus Boneiru e movecion ey E tin un kaso ke por kana riba dje, natural kiko mayoria hende ke di Boneiru esei mi no sa, kisas mester tene un referendum pa bo sa esei, pero no ta asina si ku e argumentonan ta totalmente sin invalides si bo wak e sekuensia kon di referendum i kon e referendum na Boneiru a bai i Hulanda hins'é pone un banda gewoon. Laat mi duna bo dos kaso konkreto bo ta bo ta haña un mihó bista sin sin tin mete interno politica manera bo bisa. Na 2010 december den e referendum nan ta pone un drempel di partisipashon 51% mester partisipá esunnan ku a partisipá 35% 85 a bisa nan no ke e forma ku a yena e laso direkto ok. Peter Donner a bisa. Esei ta nifiká ku e 65 ku no a bai sí ta di akuerdo. Un un denkronkel pero lag'é te nan. Boer Boersma ta bisa ta bèrdat, pero si Eilandsraad, dus volksvertegenwoordiging, ratifiká e e esunnan ku a bai, e tin balides. E no a sosodé. Tin tin un rapòrt riba dje skondí. Esei ta pará. Na 2015, ora ku Spies a evaluá, Spies no a evaluá e relashon estatal. El a realisá e konsekuensianan bestuursrechtelijk, kon e ta funshoná. Na desèmber a bai atrobe un referèndum, 2015, 66% a bisa nò, nos no ke e forma ka yen'é. Eilandsraad a ratifik'é. Pero Hulanda awor a sigui su kaminda trankil, en tene kuenta, en sinta na mesa, en papia ku nuende, el a disidí di kambia su konstitushon, hinka Boneiru den artíkulo 132 a. Ke ke esei a hasi ku e e laga mi e pelea, e lucha di fundashon Nos Kier Boneiru a intensifiká, el a buska mas, el a bisa wèl awèl mi ta bai full fledged e direkshon pa bai pone Boneiru riba e lista di non-self-governing territories. Esei ta nan lucha. Nan no ta bai referendum mas, pasobra nan bisa pueblo a papia sufisiente. E pregunta ku a lanta un bibian na Boneiru ta, atrobe uno ba kabe kontest'é, si nan por bai nan mes komo NGO. E otro punto ta lanta ta ku nan por bai komo Boneiru òf nan tin ku bai komo Antias. Wak, tur e kosnan ta eigenlijk, laga nos bisa bo por bai wak nan huridicamente teoreticamente. Realidad ta ku bo tini Kòrsou, Boneiru, Aruba, Saba, e seis islanan, nan tin diferente posishon, pasobra Aruba tin un posishon diferente fe Sint Maarten i Kòrsou, pasobra Aruba no tin e consensus rijkswettenan. Anto bo tin e tres islanan ku a bira parti, nan a bira un openbaar lichaam Hulandes. Anto ami ta kere ku e loke ku Hulanda ta hasi ku ta mas fout ku tur kos ta ke no ta sinta na serio ku e islanan, anto evaluá anto wak kiko e islanan ke. Dor ku e ta disidí kada bes p'e islanan, hasta na Saba, ku nos tur konosé komo Na Hulandes nan ta bisa beste jongetje uit de klas. Saba ta bisa bo mi ke ta parti Hulanda full fledged. No tin no tin un diskushon asini pero Saba mes ta bisa bo Hulanda no ta laga mi hasi e kosnan ku anke ku mi ta chikitu mi mes por hasi. Anto ta einan e problema ta bini pasobra eri un Saba mes ku ta eens ta sinti ku yen kos chiki chiki finansiero ke mes por regla bo no ta dun'e espasio. Boneiru eigenlijk no ta diferente. Boneiru tin mas hende ku Saba. Eigenlijk e por hasi mas su mes. Bo mester tabata willing, segun ami, di wak huntu ku Boneiru, tende kon nos ta duna e kos aki kontenido. Nos tin dies aña eksperensia, nos por bisa kiko a bai malu, kiko a bai bon, kiko nos tin ku ban korigí huntu ku otro. Pero esei no ta tuma lugá. Anto esei ta trese tantu na Sint Maarten, bo ta mir'é na Sint Eustatius, na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, tur kaminda e ta tresendo un sierto rebeldia, pasobra nos tur, no opstante, laga nos bisa areglonan konstitushonal diferente, ta sinti nos dia pa dia mas oprimí. Anto ta esei ta e problema, pasobra ora bo bai Nashon Uní, si ta Antias bo mester bai òf Boneiru, Bo por skibi riba bo petishon, Mi sa kiko mas mi ta, ke men mi ta bin komo Antias, althans Boneiru. Pa komprendé, bo ta bo ta pensa un draai hurídiko, bo ta wak un, mene nos a papia di Corbyn, un Caril Monte, ami di Brutsel Martha, ta wak e pa bo por nada kai sinta wak e pa bo kon bo formul'é mas mihó. Anto laga Nashon Uní diskutí i disidí numa, pero Si nos ke realmente forma un reino, i mi ta kere e islanan ku ta den reino ainda, eigenlijk tur ke ta den reino, pero nan ke ta den reino segun nan por, ke men nan ke un boneriano ke hasi e kos ke ke por hasi e mes, en ke ta wòrdu mirá mene mucha chikitu, e ke e ke goberná su mes. To the extent ku ta posibel ku e isla. E mesun kos ta konta pa Kòrsou. So Kòrsou tambe ta chikitu, nos tambe sa ku nos un kos di tur kos nos mes. Dus e ta bai pa te kaminda bo por yega. Anto e rèspèt, pasobra mi por ta bini di Boneiru, na mi na bo dos boneriano ku mi tin masha rèspèt p'e, ku ta Miguel Pourier i Jaime Saleh, ku tur dos mi a traha kuné, ku ta hòmbernan super inteligente. Awor, por ta, nochi, bo no ta eens ku e polítika ku di Miguel, pero bo por ninga si ku ta un hòmber inteligente. Bo por ninga ku ta un hòmber e tabata ta ku hopi konosementu. Mi ku e Jaime Saleh, presidente di Hof van Justitie. Tambe, tur hòmber ku nan a invitá a bira miembro di Hoge Raad, te mes a bisa hoho m'a sirbi Reino henter mi bida, mi ke ta seka mi yu ku mi ñetunan. Dus, mi no ta skohe pa mi bai bira miembro di Hoge Raad. Pero, nan ta di un pais chikitu, nan ta di Boneiru, nan a goberná henter Antia tòg? Ke men bo no por bisa Ku pasó un hende ta bin di Bonaire, e ta mas chikitu di ku Kòrsou, lo e no por a goberná Antia. Ta gewoon ménos hende e tin. E mesun kos ta konta pa Kòrsou. Kòrsou por ta tin mas Miguel Pourier ku Jaime Saleh pasobra e ta mas grandi. Laga nos bisa Hulanda tin ainda mas, pero bon por bisa si ku un Jaime Saleh no konosé su lei, e no ta un bon hues. Ke men Ku tur esaki, loke ku mi ke splika ta ku e rèspèt ei Hulanda mester kuminsá duna. Ora Hirsch Ballin bin ku un sentese dokument, anto e ta bisa, Tende, mi ta kita bo Nederlanderschap, mi ta hasi bo un second rang burger. Bo por saka bo f'e pais Hulanda. Ta kiko esei? Ora ku e ta bini ku e gobièrnu hulandes ta haña poder riba kosnan ku nos mes por atendé. Anto eri nos tin ku bisa, No. Un ta esei ta e palabrashonnan ku nos hasi na 54. Dus ta esei básikamente ta e punto. Bo por bai sinta wak yen kos hurídiko, nos por investigá tur eseinan pa e gruponan Boneiru tambe, meskos ku pa e gruponan na Kòrsou, pero al fin i al kabo ta, si nos ke ta den un Reino huntu, e reglanan di Reino nos tin ku asumí nan huntu i bo tin ku duna kada isla segun su forsa e espasio pa e goberná su mes. Perfecto. Ba, den bo introduccion y nos conversacion ba ilustra un cos tambe cu a hala mi atencion, ta e ongedeelde burgerschap, Nederlanderschap. Nos ta, nos ta un Nederlander, no tin Caribisch Nederland, ta Nederlander nos ta, ok. Consecuencia di esey ta, mi ta lesa siman pasa atrobe, cu Nacion Uni ta bolbe tek Hulanda riba su dede, bis'e bo no ta cumpliendo cu e tratado di IVESC, cu ta e tratado cu tin cu duna tur ciudadano e mesun derechonan social. Hulanda ta ta husga si, pero e pais ta e ta autonomo, anto ta nan tin cu bisa cu nan ke pa e tratado ta aplicabel serka nan si of no, pasobra nan tin cu cargu'e. E tipo di discusionnan ey, nan no ta nan no ta ilustra cu ke tu bay loke bo mama defunta bisa bo, cuidao pasobra nan ta purba nos haci nos onderdanen. Hisbalina yam'é tweederangsburgers, aki na Boneiru nos ta papia di derderangsburgers. Un ta e mesun patronchi ei nan ta nan ta hinkando den dje? Sí, Paso te mi mesun mi mi patronchi. da un pida mas. Michiel Bijkerk a bai te hoger beroep ku e gelijkheid riba AOV. Mi tabata sintá den e korte kaminda e wes ta puntra kon por ta posibel ku Johnson na Sint Maarten ta haña ménos AOV Ku Jansen na Limburg. E un dje wesnan ta bisa dit es pur discriminatie. Despues nan sigui discuti bai bin, nan ta traha un draai na dje, nan ta bisa no, e sistematiek ta igual. Na Hulanda tambe ta 70% di bo minimumloon bo ta haña, na Stasia 70% di bo minimumloon. E problema ta ku e minimumloon na Hulanda ta 2000 euro, Aki e ta aki e ta shen. Ke men, mi ta kòrda un hende a bisa, ok, 70% di nul ta nul, pero e sistematik ta ta igual si. Dus kada bia mi ta sinti, la mi yam'é, e astusia di tòg sali fo'i bou di e e responsabilidatnan ei. T'esei ta nan patronchi? Sí, esei ta e patronchi i e ta korekto loke bo ta bisa, pasobra wak, si mi ku e Boneiru komo ehèmpel, no? Boneiru no ta outónomo. Boneiru ta un openbaar lichaam di Hulanda. Ora nan ke nan ta yama un bijzondere gemeente, pero eigenlijk e no ta un volwaardige gemeente. No, no ta. Ba komprende? Anto segun ami, e Boneriano ku a pensa e ke un directe band ku Hulanda of bira parti di Hulanda, a pensa, a imagina su mes ku le tin e mesun derechinan ku e ciudadano na Hulanda. Es mas, esei tabata e propaganda. Igual onderstand, igual pensioen behes, igual sueldo minimo. Ta esei tabata e propaganda. Korekto. Anto asina ei mes e referendum promé no a bai bon dor di e politica di bisendenan no bai referendum. E di dos ta mustra bo ku masha hopi hende no ta eens bèrdat ku e areglo pasobra e Hulanda ta sali for di su debernan. Ta p'esei e no ke raportá na Nashon Uní. Anto ta p'esei nos ta bisa, ami en todo kaso, tende, si bo ke pretendé ku ta bo tin tur sorte ko'i bisa, ora yega na paga si bo por bisa di repente ku mi ta outónomo. Bo ke bisa mi ku mi tin ku baha duurtetoeslag di mi penshonado, ke mi tin ku baha e penshun di poko hende grandi ku ta traha trinta, kuarenta aña, mi tin ku bai baha nan penshun. Esei abo ke imponé riba mi, pero ora mi bisa bo mi ke koi, bon ke fia mi sèn pa mi deal ku covid, siendo ku na Europa nan a obligá bo duna Spaña ku Portugal nan ki sèn, bo ta insistí kada bes ora ta kuminí bo mi ta outónomo, pero pa fòrsa e regla si ta bo ke disidí. Anto Henter e raportahe tin ku bai riba e situashon sosial, pasobra ora ta p'esei e ta bisa sosial, kultural, e desaroyo polítiko dje pueblo, ekonómiko, pasobra e ora ei den Nashon Uní nan ta bai puntr'é lewak. Nos por komprondé si e hendenan ei ta biba den e hemisferio merikano ku bo ta usa dòlar, pero nan mester tin un suma si desente. Anto tin rapòrt di Ombudsman pa mi bisa tòg algu di Boneiru. Di Ombudsman ta bisa duidelijk ku hende grandi na Boneiru ta den un problema serio di pobresa, anto e Ombudsman di mucha ta bisa ke e hobennan boneriano ku ta den un situashon di desventaha, pobresa, eigenlijk tin un sirkulo visioso ku nan no por sali afó. Anto e ora bo ta bisa bo ta kere henter un landa grandi ku tur e departamentonan. Si e ke Boneiru su habitante bon, en e tin hende ta kere, en bes di su interes. Lo e bisa tende ta dieseis mil hende ta biba na Boneiru, na mi traha un cross check di e pueblo, ban sinta papia kon nos ta bini ku norma ku no tin nodi ta e norma europeo, pasobra kon ku bai bini nos ta biba den Caribe, pero ku ta sòru pa e hendenan aki tin un bida Desente. Anto ta p'esei tambe ami, por ehemplo, na Kòrsou no ta eens ku e landenpakket. Hulanda ta papia di ba es nivel di servisionan di nos aparato gubernamental na e nivel di Karibe. Ami ta bisa no, mi ta independiente anto, mi ta den Caricom, mi ta den Reino, mi no ta den Caricom, mi no ke nivel di Karibe, si mi aboga pa mi ta den Reino, mi ke yega na un norma akseptabel den Reino. E por lage ta e norma Hulandes, so abo Hulanda ta den Europa un pais riku di diesshete mil hende, ami ta un pais tingilini den Karibe di shesesenta mil hende, pero segun mi nos ku seis isla ku Hulanda mester palabrá en todo kaso, sea ku ba nanse na The Bottom òf ba nanse Oranjestad na Sint Eustatius, Philipsburg na Sint Maarten, ba nanse na Aruba, ba nanse na Boneiru òf ba nanse na Kòrsou, nos ta palabrá ku otro un nivel sosial akseptabel, mene de tratado, never mind tratado, nos den Reino. Bo ta kere ke esei por ta asina difísil nochi? No, claro. Antes, no, de eilandenregeling, mi sa ku bo ta kòrda e artíkulo 110, Sí. tabata bisa ku mester tin un voorzieningsniveau pa e islanan mas chikí Sí. komparabel Ku Kòrsou. di Kòrsou. Korekto. Eigenlijk, awor aki den Reino mester tin un nivel di tur islanan komparabel ku Hulanda. Ami un bia a bisa Hulanda, ma skibi un artíkulo, mi por busk'é mand'é pa bo, den kua mi a proponé pa nos bin ku un belasting di Reino ku nos ta paga huntu. Ke men e diesshete miyon na Kòrsou, na Hulanda, e shesesenta na Kòrsou, e diesseis na Boneiru, etcetera. Dikon huntu? Pasobra un belasting asina, basá riba solidaridat, nos no ta ban distinguí mas ki isla bo ta, anto gewoon tur hende ta paga. algu, anto e sèn ei nos ta usa pa garantisá un nivel básiko. Ke men abo na Boneiru tambe ta paga, ami na Kòrsou, e gai ku ta biba na Chicherkseradeel tambe ta paga, nos niun di duna duna otro limosna pasobra nos tin un sentido di igualdat e ora ei. Nos tur a kompartí segun un sistema progresivo, anto nos tin un pòchi, si Boneiru falta un kos nos a yuda Boneiru, Saba falta un kos, Kòrsou tambe, pasobra Kòrsou tambe ta un isla tinguilingui, ke men ami a proponé e kos ei, te tipo e kos ei mi a proponé pa un renovashon di nos struktura estatal. Ke men bai bèk na bo punto, si Hulanda Semper su strategia ta kos ku ta kosta sèn. Schuif riba nos, supuestamente el a paga nos debenan di Antia i Kòrsou, pero ta dikon Kòrsou mester a paga tantu pa Antia? N ta lógiko, anto el a kita e ayudo pa desaroyo na 2012. Dus ta di kiko nos ta papia? Ta ta kens bo ta tuma nos hasi? Kere bo ta kere ku nos niun por traha un budget Tra un som, si mi tabata haña doshen miyon pa aña den dies aña, ya kaba lo maña dos dos miyar, tòg? Sí. Ke men bakit'é, paga un debe un ratu, anto awor bon ta na mi e doshen miyon pa aña ku nos seis islanan tabata haña. M'a komprendé. Si mi, si mi bini ora riba e tema ku nos a start awe, mi ta sinti ku saba un tiki dudoso, pero mi ta sinti ku tur sobrá isla de facto ta ke bisa Nashon Uní tende nos ke drei E oloshi bek den e sentido laga nos sigui kaminda nos a kuminsá e e e mitar na 54 pa nos bai na full pasobra Hulanda ta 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 bezig ta hiba nos promé ku 54. Korekto. Ke E men islanan esei nos ke bisa Na Nashon Nashon Uní. Uní. Ke men ora Abo ta e komo momento pa árbitro. bosnan bosnan tur ku ta pensa meskos NGO, polítiko etcetera bini ku un konferensia un mesa rondó grandi dje seis islanan? Sí, le ta un bon idea, un un kos bon prepará. Ami ta kere ke ta un bon idea pasobra eigenlijk ba ba formul'é masha bon nochi. Un ta guera nos ke hasi, un ta sali nos ke sali Vereino, niun dje kos. Un gran mayoria di nos Loke nos ke ta netamente un nivel sosial, desaroyo ekonómiko na un nivel akseptabel den e reino ku nos ta. Nos no ke wòrdu kompará ku Haiti, ni ku Venezuela, ni ku Colombia ku un minimum loon ta doshen dòler pa luna. Nos ke bisa gewoon tende ban bisa kiko ta e nivel di desaroyo ku nos huntu por garantisá. E pueblonan aki. Anto nos ta konsiente ku kisas Kòrsou por hasi poko mas ku Sint Eustatius òf ku Boneiru, pero ku Kòrsou tambe ke traha den un totalidat mas grandi, na mi yam'é asina ei, pa nos move. I mi por bisa bo, ami mes por ehemplo tabata a punto di bai traha huntu ku Boneiru riba agrikultura. Mi no, mi no. Bo por puntra bo stan diputado, to un idea ku nos tabata tin gana bai hasi, bai traha riba dje. Natural covid ta stroba yen kos pasobra nos ta bisa tende Boneiru por ta openbaar lichaam, nos por ta outónomo, pero nos tur ta ruman. Un tin pakiko ku nos no por bundel forsa, mi por siña sierto kos di Boneiru, Boneiru por siña sierto kos di nos i na final ta e pueblo ta progresa. Korekto. Awor den den e konteksto ei ken mester tuma e inisiativa? Mi ta kere nos mester papia na Kòrsou en todo kaso ku e NGO-nan ku a start henter e moveshon pasobra mi ta gusta pa kita inisiativa fe hende, mi ta gusta pa aportá na esun ku a bin ke inisiativa. Dus mi por imaginá mi ku E grupo ei lo ta willing anto tuma kontakto ku esnan di e otro islanan tambe ku ta den moveshon, anto ban organisá un kos mas grandi. Mi ta kere ta un bon idea eigenlijk ba bin kuné, ban organisá nos por kuminsá ku un zoom, pasobra e na final no loke tur tur hende ke no nochi ta pa bo yu ku bo ñetunan por lanta den un seguridat sosial, ku nan por desaroyá komo hende igual, ku nan no tin nodi sinti nan chikitu, ku bo ta brinda nan oportunidat. Entre nos islanan un moveshon liber, ami no tin niun problema ku niun boneriano bin biba tra na Kòrsou. T'esei t'e kosnan ku nos ke eigenlijk. Anto si mester Nashon Uní pa nos haña e trato ei pa nos por kaba e desaroyo, ami ta kere ke ta na su lugá. E ora e e soño di doktor e mit e di dos mitar. Bo a mira Correcto. ki su fin ta. Un Correcto. Antillas independiente soberano den Reino, un soort man mancomunidad, kon bo a mir'é? Ami a proponé den e artíkulo mes ku mi ta bai manda pabei, ku a keda publiká den un buki di Raad van State na Hulanda, mi a proponé pa bin ku un modèl manera Europese Unie bèrdat, kaminda e paisnan por ta eigenlijk independiente pero den union. Ke men e Reino ta bira un Unie van het Koninkrijk der Nederlanden. Anto e ora ei en bèrdat E islanan ta muchu mas riba nan pia, anto eri ta kada isla mester disidí, no? Laga nos bisa no tin Antias mas, pero pa ami esei no ke men ku bo no por tini akuerdonan ku bo ta hasi kosnan huntu. Ami semper a haña i por sierto resien mi tabata tin un kombersashon ku universidat akinan, anto nan a splika mi di sierto proyekto ku nan ta hasi huntu ku Boneiru, huntu ku Aruba. Ke men e echo ku bo gobernashon, laga nos bisa, ta diferente, no ke men ke paisnan no mester traha huntu. Anto, meskos ku bo tin un Hof van Justitie huntu, lo bo por pensa, ta un kos ku ami ta haña masha sano, dikon nos no ta hasi, por ehemplo, desaroyo di lei huntu? Nos tur tin tiki tiki hende, ban pone e hendenan huntu ku e posibilidatnan digital, mene nos ta papia awor aki, bo ta traha bo proposishon, manda, nan ta komentariá, un bia por ehemplo pa kuartal bo ta bin huntu físikamente, pasobra esei semper ta agradabel sí, pero hopi kos nos por hasi huntu, ami ta kere ta den e desaroyo mester wak Kon leu estatalmente ta bai, pero pa Kòrsou ama proponé un union kaminda e paisnan ta funshoná eigenlijk muchu mas independiente, anto nan a definí den e union mene Hulanda ta operá den Union Europeo. Bon bo bisa ku Fransha no ta independiente, Hulanda no ta independiente, Spaña no ta independiente, pero tin un Union Europeo. Hopi kosnan ta hasi huntu, pero tòg sierto kos nan ta respetá otro su identidat kultural, otro su manera e hasi kos. Anto, entre nos ku Hulanda, hopi bia Hulanda no ta respetá e identidat kultural. Ok. Nos tin oyente alia. Oyente bo ta alia. Nochi bon tardi, Evo Zaragoza. Dal bai. Mevrouw Susie Reumer bon tardi. Bon Mi kier hasi tardi. simplemente un pregunta na señora Reumer, no? Pasobra cu mi mes ta bezig awor aki cu un manifestacion djadumingo awor pa nos bay cambia e sistema pasobra segun e gobernantenan na Boneiru nan man ta mara anto nos ke lucha pa bay los e man ey. Awor mi kier a puntra Susie Reumer cu Den e kaso aki ku Susi Reumer ta dispuesto pa yuda nos i apoyá nos pa nos bai sinta na mesa ku Hulanda pa nos regla e asuntunan di Boneiru. Si, wak, mi ta willing pa yuda kaminda mi por. Di mes ta un hende so mi ta. Ta p'esei mi ta kere ta bon e idea pa tur hende bini huntu, pasobra un persona so bo bo por traha tur kos pa tur islanan, etcetera. Ke men bo mester pone hopi hende Ku tin e mesun konosementu huntu, anto nan por yuda, pero riba su mes semper mi ta un hende ku ta dispuesto pa yuda. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, Dal bon bai. tardi señora Susi. E beneficio pa bai riba e lista di Nacion Uni pa Hulanda reporta pa e tareanan cu Hulanda mes a yega di acuerdo cune pa cu e isla aki den Nacion Uni e ta un bon solucion pasobra e ta kita dolor di cabes e peleamento cu Hulanda politicamente riba tur e territorionan aki. Te men di e politiconan riba tur e territorionan aki nan no tin e mas dolor di cabes di Hulanda pasobra tin un hende cu ta bay kema un body o un grupo cu ta bay yuda e sistemanan di e islanan aki politicamente via ora cu nos bay riba e lista pa yuda Hulanda comprende cu ta Hulanda tin cu coopera y yuda y sostene e islanan aki pa nan prosperidad, pa nan habitantenan, pa nan desaroyo y pa nan felicidad te caminda cu nan por yega pa para riba nan propio pia y goberna nan mes. Paso feliz atardi. Danki. Reakshon? Si, mi ta di akuerdo ku e meneer. Wak, Hulanda no ta di akuerdo, e ta hasi meneer ta algu kontra dje, pero ami ta di akuerdo ku e meneer, pasobra fe ora Hulanda mester raportá ku informashonnan estadístiko independiente riba ekonomia, e parti sosial, edukashon, anto eigenlijk e idea ta pa bo hiba e paisnan na un nivel komparabel, nan ta yam'é ke metropool, ke men eigenlijk komparabel ku Amsterdam o komparabel ku Hulanda. E ta nèt loke Ama bisa ku bo ta ku bo tin ku yega na un norma den e Reino. E no ta hustu ku na Boneiru, ku ta parti di Hulanda. Ama mira video kaminda hende di Boneiru, señora ta konta ku tur dia ta funchi e ta kome. Funchi no ta saludabel pa bo ta kome tur dia tòg. Ami ta gusta funchi pero e ta e ta bira hopi un banda so, bo bo no tin berdura. Keme un hende asina bo ta hasié asta no salú. Anto ta hende grandi e ta. Kemen ami ta di akuerdo meneer, nos mester bringa gewoon pa nos bai bek riba e lista, anto pa Hulanda mester raportá. I por ehemplo Boneiru ku ta parti di Hulanda, mi ta kere ku e politikonan na Boneiru mester keda insistí riba Tweede Kamer ku bo mira a kuminsá bai den e direkshon di hasi pregunta un tiki mas skèrpi n'e mandatarionan hulandes, kon por ta Boneiru ta parti di Hulanda, anto tin un pobresa grandi asina bou hende grandi, anto tin muchanan hóben ku ta den un spiral di pobresa, anto ku eigenlijk Hulanda no ta bezig ta sòru pa saka nan. Bo komprendé? Ta esei ta e point. Nos ke pa e muchanan ei bai dilanti, nos ke pa hende grandi tin un bida trankil awor ku el a traha trinta, kuarenta aña pa su sosiedat. Sigur, sigur. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty Fey Hulanda. Bon tardi señora Reumer. Señora Reumer conoce mi hopi yong. El a hasta regala mi un por tempo di foronan cu nos a cuminsa cana hunto. Señora sa kico ta pasa? Mi ta haya hopi jammer paso e e mi ta mi no sa conta cu e hobennan na Corsou. Pasobra locual trabou di un hurista ta mas bunita mes. Ami ta hañ'e hopi bunito, hopi interesante. Principalmente ora bo lesa e e locual cu su liga e e fundacion a trece dilanti di Nacionnan Uní. Antobra ta conta haci no pa e hoben, pasobra nos ta tratando pa e hoben futuro bienestar. Pero mi ta ripara na Boneiru e hoben ta desinteresa. Pasa, laga nos bisa pa kue nan no gusta lesa. Nos no gusta lesa komo antiyano. Pa kue e kos ei karg'é, anto manera Señor asina aki ta hinka nan den e movimiento kaminda tende esaki ta na bo na bo na bo derechi komo laga nos bisa parti Hulanda òf den Reino, pero esaki ta bo derechi. Kiko Señor a ta. Konsehá, laga nos bisa organisashon, un organisashon nobo, mi sa ku nochi nan ke den, pa konsientisá e hóben boneriano. Pasobra wak, nos por trese tur e kosnan aki dilanti ku ta na nos pobrecho, na nos probrecho e ta, pero nos tin miedu, pasobra nos tin miedu di kita fe Hulanda, Hulanda manda nos bira independiente, tur e kos ei, un spantamentu masha masha pisá mes, anto kaba kiko nan ta hasi e hende ku ta spantá bei komo hóben ta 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 trese ku Hulanda ta keda hasi bo e katibu moderno ketu bai, ketu ketu bai. Un konseho kon e hende ei por hinka esei manera un estudio den su kabes. Caminda e ta keda pas'é over pa su ñetonan un dia laga nos bisa bira independiente. Danki Betty. Un danki. Suzy. Sí, Reaccion? wak, ami ta kere ku eigenlijk nos komo hende mas grandi mester hasi esfuerso di traspasá e konosementu. Anto nos mester buan buska seke e hóbennan kon esei ta bai. Pasobra si un hóben no ta lesa un buki ku ta kosta bo mester kuantu tempu pa bo les'é, Kisas nos tin ku buska un manera interaktivo riba computer, mensahenan di tres minuut. E ta difísil, pero mi ta kere ku nan mes por yuda nos. Ami ta traha den partido pen, mi tin ku bisa tin diferente dje hóbennan. Ta nan ta hasi e partinan ei. Ke men, ami por formula e kontenido pa nan, anto mi ta bisa nan gewoon tende, ami no sa bon den bosnan generashon kon mi tin ku tresé dilanti. Nan mes ta bisa mi asta ku nan si taña ku mi ta tresé tòg hopi duidelik pa nan. Mi ta bisa nan, pero nos tin ku ban un reach mas grandi. Ke men, mi ta kere nos mester tuma e tarea, señora, por ta den e pensamentu di hasié huntu ku e otro islanan tambe. Nos por start y purba splica mas y mas y mas. E dianan aki mes tambe mi ta dunando un mashopi entrevista. E meta di duna e entrevistanan ta simpelmente pa hende haña conocimento nan mes e ora y por sigui nan mes por bay busca e cosnan wak pa nan mes. Ke men mi ta kere eynan e clue mester ta y den enseñansa mester hinca bek stadkundig structuur. E hecho cu a saca e cos y enseñansa a trece e consecuencia cu nos hendenan no sa mas. Kon nos pais ta wòrdu goberná? Ante esei no por. Nos mester ban bèk en ke den enseñansa. Ultimo pregunta mi ta hasi bo. Koho CFT ku tur esena si nos subi riba e lista Hulanda ta tin ku stoi fia nos sèn e tin ku duna nos sèn? Pa koho CFT i tur eseinan si nos subi riba lista nan lo tin ku bai wòrdu adaptá na un manera ku nos tin full internal self-governance. Hulanda ta fia nos sèn pasobra esei ta pone den e lei di Komersio Financieel Toezicht ku nan deber ta na momento ku nos ke saka un fiansa pa nan hasi nos un oferta pa e mesun interes ku nan tambe ta fia. Dus, si kita e deber ei di nan, nos ta liber pa fia manera nos tabata hasi anteriormente riba nos mes merkado, nos por regulá nos mes merkado, nos por fia internashonal, esei nos por ainda, tur dos, pero bo tin ku bai Hulanda promé. Ke men eigenlijk ta gewoon un kestion di kiko ta e choicesnan ku bo ta hasi e ora ei den e Reino. Pero nos mester stòp di tin miedu di Hulanda. Pasobra unu, Hulanda no por saka nos fe Reino, esei ta un derechi internashonal ankrá ku e pais ku a kolonisá no por kore ku e pais ku el a kolonis'é. Anto e partinan finansiero nos lo tin ku deal òf nos ta fia riba nos mes, nos por traha fondo nos mes. Wak, nochi nos tin ku siña spar. Un kos ku Chin Behia a kanta mil bia. Maria Liberia dia el a traha e crisisheffing. Den e crisisheffing e tabata tin un fondo kaminda nos lo a hinka sèn poko poko aden. Te tipo e kos ei nos mester hasi. Sea adulto pa goberná bo mes, bo tin ku sòru pa bo tin e tipo di provishonnan ei tambe. Pero nos mester kita fe dje pensamentu ku Ta nos tin miedu di hasi nos kos nos mes. Ku nos ke ta den Reino, nos tambe tin ku determiná reglanan di wega. Asina simple ta. Un ta Hulanda so por determiné i ta esei Nashon Uní a pone eigenlijk den su charter. Susi, mi ke gradisí bo inmensamente. Mi ke pidi bo keda disponibel pasobra mi ta bai pasa tur e islanan otro siman. Mi ta bai na algun na Aruba. Kisas lo na final lo mi por purba hasi un zoom ku tur esunnan ku mi a entrevistá laga nan interkambiá ku otro. Mi ta yama bo masha danki pa bo tempu i tur kos bon na Kòrsou. Danki igualmente na Boneiru i kòrda bon, struktura estatal of no, ruman nos tur ta. Asina e ta. Esei tabata Suzy Camelia Römer ku nos a entrevistá riba e desaroyonan ku tin aktualmente rondó e struktura estatal. Laga nos bisa te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.